Talofa lava o se faaopoopoga lenei o Tala Fou a le Radio Samoa mai atunuu e mamao ma le Pasefika. O saofaiga a Lusia sa faatino i le po anapo i Kyiv, i Ukraine, ua lipotia ua fasiotia ai tagata e silia ma le 20, ma o se tasi lea o ana osofaiga tele i le laumua o Ukraine. Faamaonia mai le State Emergency Services o Ukraine i le CNN, a itiiti mai pe toa-28 tagata na fasiotia, ma le silia ma le 100 o lo o manunua. O le isi osofaiga na aafia ai se fale tele na matuai vaeluaina lava ma e toatele na maliliu ai i le faalavelave lea. Fai mai ua faifai tetele osofaiga a Lusia faaaoga ai drones. A o le faamatalaga mai le Air Force a Ukraine ua taua ai e 428 drones a Lusia na latou faatama'iaina i le po anapo. Ua lapatai ane Amerika e ono faaaoga e Lusia faiga faaonapo nei ma satelite faatekonolosi a Korea i Matu e faaauau ai osofaiga ia iā Ukraine. Ua aliae se suesuega fou mo le uluai taimi lenei talu ona pepesi le Koviti-19, ua faailoa mai ai e le au suesue sa feagai ma le suesuega o le faamai ua latou mauaina faamatalaga sa natia Korea i Matu e faatatau i le feagai ai o nisi o ona tagata ma le faamai. Ua taua i le lipoti a le CNN e ui o lo o finau mai pea Pyongyang mo le silia i le 2 tausaga e faapea e le i ai lava se tasi na aafia na solia aiaiga tau i tuaoi o le atunuu. Peitai, ua lipotia le maua o nisi lipoti fou ua taua ai le tele o nisi na gasegase ae le i togafitia i totonu o lea atunuu, e le i taua lava i lipoti muamua. O lea lipoti fou e 26 itulau o lo o faamaumauina ai faamatalaga a tagata na maliliu ma faamatalaga a fomai sa lē tautatala sao i gasegase aemaise foi le faigamalo. O lea lipoti ma faamatalaga o lo o aofia ai na aoina mai i faatalanoaga ma feutagaiga le aloaia sa faia ma e aofia ai itumalo e 9 o le atunuu. Ua faailoa ai e le isi faufautua sa i ai o le Fale Paepae, o iuga ua taua i lenei suesuega ua iloa ai le faiaina o le faigamalo a Korea i Matu i le faatinoina o ni gaoioiga mo tagata i le taimi o le faamai. Na taua ai foi e se tasi o tagata sa aofia i le suesuega e foliga o lo latou atunuu e mafai ona latou fausia auupega niukilia ae le mafai ona latou tuu ane ni tui puipui o faamai mo ona lava tagata. Mai Isaraelu ma Iran, o le 7 ai lenei o aso o faaauau pea fetauiga i le va o atunuu e lua ma ua faatino ai ma se fonotaga a le alii Peresetene o Amerika ma lana faigamalo po o le a tonu le tulaga o le a i ai latou ma le vevesi lea pe auai pe leai. Fai mai nisi o sources faamoemoeina, faailoa ane i le CNN, e le o manao le Peresetene e faaumiumi lea vevesi, ma e manatu Isaraelu e na o Amerika e mafai ona vave faamuta ai manaoga tau niukilia a Iran. Ua maea ona faailoa ane e le taitai o Iran o Ayatollah Khamenei o le a ia lē sii lima, ma o so o se gaoioiga faamiliteli a Amerika e faia ane, o le a faaiu i ni tulaga e lē mafai ona toe faaleleia. Fai mai lipoti ua maea iloiloina e Trump fuafuaga mo ni osofaiga e ono faia iā Iran, a o lo o taofia pea se faaiuga a o mataitu ai gaoioiga a Iran. A o mafaufau la Trump ma faia fonotaga ma ana faufautua ma le faigamalo, e le o malolo fetauiga o lo o faatino pea nei lava i ogaeleele o Isaraelu ma Iran, ma o lo o faaopoopo pea tagata maliliu ma le au manunua. I Niu Sila ma le Atu Kuki, ua taofia mo le taimi nei e Niu Sila le lata i le 20 miliona o le faaputugatupe autū po o le funding mo le Atu Kuki ina ua faailoa e le Faigamalo a le Atu Kuki ua maea sainia ni maliega faapaaga ma Saina i le amataga o le tausaga nei ae aunoa ma le logoina o Niu Sila. O le Radio New Zealand o lo o faailoa ai lea lipoti ma ua logoina ai e le Minisita o le Va i Fafo a Niu Sila o Winston Peters le Faigamalo a le Atu Kuki i le faaiuga ua faia o le aso ua faailoa faalauaitele mai ai. O lo o i ai nei i Saina le Palemia o Niu Sila i lana uluai malaga asiasi aloaia i lea foi atunuu ma o lo o i ai le fuafuaga e faia se la feiloaiga ma le Taitai o Saina. O le Atu Kuki e i ai le faamalumaluga a Niu Sila pei ona faailoa i le lipoti ae pulea lava e latou a latou mataupu ae fesoasoani i ai Niu Sila i mataupu tau le va i fafo aemaise le puipuiga ma fesoasoani mo faalavelave faalenatura. O le maliega na sainia e atunuu e lua i le 2001 e manaomia ai ona felogonai i mataupu tau le puipuiga ma le saogalemu, ma o i la lea fai mai Peters ua lē tausisia e le Atu Kuki. O tagata le Atu Kuki e umia tusi folau Niu Sila e agavaa ai foi ona faigaluega ma aumau i Niu Sila, ma i le taimi e le i mamao atu sa faaata ane ai e le Atu Kuki e mananao e faia la latou lava tusi folau. Peitai na toe faaui i tua lea finagalo ina ua lapatai atu Niu Sila o lea fuafuaga o le a faamatau ai i sootaga tau le faavae o atunuu e lua. O lo o matuai popole le Itu Agai a le Atu Kuki i le taofi atu e Niu Sila o lea faaputugatupe ma ua ia taua e le Taitai ua tatau ona i ai se faamalamalamaaga o le mataupu lenei mai le Palemia o le atunuu o Mark Brown. Talamulimuli mai Norfolk Island, matuai faailoa le le fiafia o tagata o lo o aumau i le atumotu Norfolk Island ona e oo mai i le taimi nei e le o ola lava le numera telefoni 000 po o le 000 e valaau ai tagata mo fesoasoani faavavave. Fai mai na amata faaletonu mai lava i le amataga o Me ae le i toe faaleleia lava, ma ua faailoa e le sui pule o le Norfolk Island Council o Philip Reid e le o i ai se faagasologa po o afea o le a toe ola ai le numera telefoni ma o lo o galulue ai nei inisinia. O Norfolk Island o se territory o Ausetalia o lo o i le va o Niu Kaletonia ma Niu Sila, e 2.5 itula e faimalaga atu ai mai Aukilani i Norfolk Island i le vaalele. O le le fiafia o tagata lautele ona o le umi e le toe faaleleia le faaletonu, ae atili ai ona le fiafia ona afai e tutupu ni faalavelave faafuasei e manaomia ai le fesoasoani faavavave, o lona uiga o le a leai se fesoasoani vave e maua. Ua taua e le Leitio Faamao-Malo a Niu Sila, e i ai isi numera o lo o send solo i text e valaau i ai tagata mo se fesoasoani pe a manaomia mo le taimi nei, a o talia ai pea le faaleleia o le emergency number le 000. Tala ia le Radio Samoa mo lenei aso, manuia galuega o feagai ai. Radio Samoa. 105.3 Amo. E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi, faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i ai nei se tautua ma se auaunaga faamauliloto mai le kamupani o le City Car Fuatusi 122 Lincoln Road, Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa, van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu togi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. Citycars.nz. Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q-Cards faapea WINZ Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tusaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. Usolela, susulu mai, ma ou manatua ai. La'u Samoa, le nu'u ou te nofo ai. Pe faapefea na galo atu oe i le vaai. Samoa, o le penina ou te fiafia i ai. Osolela, susulu mai, ma ou manatua ai. La'u Samoa, le nu'u ou te nofo ai. Pe faapefea na galo atu oe i le vaai. Samoa, o le penina ou te fiafia i ai. Agi mai se. lasalasi. Agi mai se matagi e momoli atu ai Oʻu alofa i laʻu Samoa matalasi. O ao lelea faasolosolo lafo ia ona paolo lona sami iila pe asulugia e le masina pe faapefea na galo atu oe ia ita Samoa o le penina oe o le vasa Pasifika. Agi mai se matagi se momoli atu ai Loʻu alofa i lau Samoa matalasi. Agi mai se matagi e momoli atu ai Loʻu alofa i lau Samoa matalasi. Ia, talofa, talofa lava le paia maualuga o le faafofoga tapuai aemaise foi o le sila maimoa. Samoa potopoto i tafa e fia o le lalolagi, ia aemaise foi lenei atunuu o Niu Sila i Aukilani nei. Ia, ua avea foi mo tatou aiga lona lua. Faamalo le soifua manuia, malo foi le tauatai i tiute ma faiva alofilima o lo o gapatia ma le atunuu ina ua oso le la ma gagae i le taeao. Ia ae alausu foi le atunuu i le aso tofi o le faatafiti o le tele o galuega. Ia ma outou faiva sa gapatia ai. Faamalo faafetai i le Atua, lelei foi avanoa ma le laolao matagofie ua mafai ona tatou toe laulua fesilafai ai i luma o le nuu ae le o tua o le nuu. Faapena foi i pue o manu ae le o pue o mala. Viia le Atua i Lona agalelei i le paia maualuga o le atunuu, aemaise foi le auauna nei, lea ua tatou toe feiloai ai ma fetapa'i i peau ma galugalu o le ea. Ia, e le gata i lea, taualuga atu ai foi ma le tautua a le tofa ia Fofoga Mua po o le fetalaiga foi ia Seumanu Francis Ioane. Ia, ona o le aso a taeao, o le aso malolo, masalo lea o le a mao mai faatasi, a, ina ia matou toatolu ai foi lele ae fai le mea o le tafatolu o le talanoaga, a, i mea o lo o tutupu i Samoa, aua e aso malolo tatou taeao i le aso a tausaga fou o tagata fenua, o le Happy Matariki Day, ia a o la e omiomi lava ia le tatou Faamasinoga o le Senituri o lo o faatino nei i Samoa. Ia, ua tele tala i manu ae itiiti tala i mala. Faafetai i le Atua i lou agalelei ma lau pule faasoa i le soifua. Ia, ua feiloai ai foi i lenei aso tofi, le aso 19 o Iuni 2025, ina ua 15 minute o lea ua tea ai ia le itula e 4. Faamoemoe o lo o manuia foi oe i lau galuega, o le a lava le galuega o lo o e galue ai, pe fale faigaluega, fale gaosi mea, o le ofisa, ia, po o le galue foi i fafo o le aufai auala, o le au ave taavale, ia, e le mafai lava ona tuua ai le faafetai i le Atua i le pola puipui i lo outou soifua, o le soifua galue, o le soifua tautua ma le soifua auauna. O faiva e faia i le gataifale, faiva foi e faia i le vateatea, ia, ae a faiva e lalaga ai le vao, ia, ma gagau le tuasivi, ia, po o faiva foi o le tuavao. Faafetai i le Atua, avanoa lelei o lo o maua, ia, ese foi nei faiva ma nei foi galuega o lo o logologo puialii ai le atunuu. Faafetai Samoa le tatalo, faafetai i le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faanonomanu, ia, aua se manuia o alo ma tama fanau a Samoa, e le gata i Niu Sila, ae so o se tafa lava o le lalolagi o lo o outou galulue, ia, ma punouai ai. Ia, e le gata foi i lea, o le faatalofa i nai tama ma tina matutua o le atunuu O lo o faia foi le latou talo, ia ma talosaga e molia i aso uma, see le matila ma po le fala, ia a o alofaiva tama fanau a Samoa. Faatulou i le paia masani o le tatou va nonofo ma le va tagata, le va tapuia, le Tafatolu, aua paia ma mamalu foi faale-Malo, o paia ma mamalu faaleaganuu, ia, ae ia maualuga se viiga o le Atua, ia, e sii e ana auauna paia, paia faasino i le aiga Sa Levi i fatafaitaulaga e fia o Samoa ma le lalolagi o lo o taase ai ia le aufaigaluega ona o le tauasuasuina o le ipuvai o le ola, aua le soifua faaleagaga o le atunuu. Ia ma i latou foi e sui o latou olaga ma fai mai ua fanau fouina, ia, ma liliu mai i le galuega a le Atua. Ae i ai foi ma isi tagata, aua o le taimi lenei, o le mea o le toatele o le mea o le antikeriso pepelo. Ioe, na ona uma ona faitau o le Tusi Paia, faasaga mai loa, palauvale mai i le atunuu. Aua tou vaavaai, ona fai mai laia lea, leaga o outou o fanau a le tiapolo, a o matou o fanau a le a le Atua. Tou tou vaavaai ai, tagogofi ia ma faaliu sese ia le Tusi Paia ma aoaoga a le Afioga Paia a le Atua. E le faapena le Atua, e alofa faasafua i tagata uma leaga o tagata uma o le fanau a le Atua. Ua le kou ke faia le mea lena. Faatalofa i luga o le tatou api o foliga, malo le soifua manuia. Ia uso ma tuafafine, aiga, uo ma e masani. Ia, e le gata i luga o le tatou Facebook face, page, ia aemaise foi ma le tatou YouTube channel. Faatalofa i lo outou paia maualuga, faafetai i le taimi o lo o faaavanoa mai e lagolagosua ai i le tatou galuega. Ia, ma faapena foi ona vaavaai atu i a outou tusitusiga ma a outou komeni e malie i le faitau, faigofie foi ona fai o lata faamasinoga po o fea le faleaoga a o fea le fale tagata na fau mai ai lea tagata ma ona foi mafaufauga. Ia, faatalofa atu aua manatua foi e sau lava e fifiloi mai ia le tatou komeni foi le pusa o komeni, o e fiafia e palauvale ma laulauvale, ia o e foi e fai upu sa. O e fai, fai upu le manogi. Ae, e le faasa oe le atou o savea i luga o le mea. Sau oe, ioe, sau ai lava oe i ina, e leai ma se mea e taofia ai fua oe. Leaga foi e leai nisi o ni faiaoga o le atunuu po o ni tamalii ma faleupolu ua tofia foi lele e le Google, ia po o le Facebook, po o le Twitter, po o Elon Musk, ia po o le tatou YouTube channel. Faapea e totogi oe, ae sau e te saofai ai i luga o le forum lea, ia, e tago e tau faasaosao ai ia le piopio tele ma le mataga o le gagana e faaaoga e le e tagata. Ia lena ua ou fai atu. E pule lava le ola o le tagata. Na pau lava lea o le mea e te iloa lelei ai le ituaiga tagata. E ui foi ina omai i mea o mea foi ia e tau o fake pages ea po o le a ea le igoa o le mea. E ese le igoa, ese foi le ata, ae ua tuu i ai ma le ata o le meaola. Ia ona ota faapea foi lea, ae e ese igoa ia ma ata ia ua aumai, ia ia la o foliga ia o tagata ma latou tala, ma o latou uiga ma latou gagana. Ia, faatalofa atu, tala o le suaga o le vaatele tatou te talie ai foi lava. Aua ne i fai mea ita se isi. Fai mea fiafia e malie e tatou te talanoa ai foi ma fefaalia'i manatu. Ia, outou ia muamua mai, o Petelo, Ioane, talofa, Mei Avito, o Mei Avito ma Mei Avito. Sosoo mea Mei Avito e tolu. Faatalofa Seumanu, malo le soifua manuia, o Noa Faaotaota, ia, faapena foi ia Rima Lavea, talofa malo le onosai, malo foi le faatoatoa i lenei aso. Marilyn Mata, Mataia Ioane, Faitau, talofa lava, malo le soifua manuia. Fai mai, fai mai tala isi au vaega, sele savea te loa, ua liu Coca-Cola uma tagata, fai atu, ea, Aku, ua liu ko, ua liu Coca-Cola uma tagata, o fai atu leaga o le mea lena ua tupu, ua tagofi lulu foi lele le fagu ae le i kālā. Ia, ona tatala atu loa laia lea, pa atoa mai i fafo le oa o le tama. Mossad and Malo, talofa lava. Simalua Sauni, talofa, malo le soifua. Sam Johnny, ia, faapea outou uma lea ua amata ona oo mai i luga. Na pau lava lau tala ia te outou, o le augani, press the like button, share our program, leave a comment for me, subscribe to our program so that you will never miss out on any episode. Faatalofa atu i le uso ia Steve Vaiau, malo le soifua manuia, e le tagata ua misi atu i lau vaai atu i ai. Oi, o Laau Fagamanu, Fola Saitu, talofa lava, malo le soifua manuia, manuia galuega o lo o feagai ai ma outou, ia aemaise le faamaeaina o tiute. Faatalofa i lau avetaavale, malo le soifua manuia, pe o lo o e taaalo i le loli, po o le pasi, po o le Uber, po o le taxi, o le ave courier, o le ave train, outou uma lava o lo o faafoeina ia le tulaga o taavale afi i luga o le alatele. Ia, faatalofa atu ma faafeiloai atu foi ia te oe. Tatou te o lava e momoli oe i le tou fale e ala i le tele o mataupu o le tatou faasoa, maua foi ma le ata e ala mou mata, ia, ma nai musika sui fifiloi faanofo filemu ai oe, a o tatou malaga faatasi e momoli oe i lo outou fale. Iosefo Sila, malo le soifua manuia, ia, faapea foi ia, o ai lea, NWM Eteuati Vaa, J Rosa Vaegaau. Tatou amata foi ia i le matautia o le mea anapo. Second game of the state of origin between Queensland and New South Wales. Oka le matautia o le taaloga anapo. Oo ai le 10 minute mulimuli. Toe sau a ia New South Wales, maua le latou score, kiki over, 26 i le 24. Ia ma se i faitau a i lalo le taimi, ua matua i fiu osofaiga a le Blues New South Wales, a ua matuai malosi lava ia le tetee atu ma le puipuiga o le laina o le laina e score mai i ai ia le Blues. Ia, e fiafia pe o ai ni, ni pekipekiga na fai i le po anapo, a o ni fusuaga foi ma ni futifuti gaulu foi lele na ua ogaga i le taimi lea e matamata ai ia le taaloga. A, ma matautia foi le taaaloalo ma tama fanau a Samoa i au uma e lua. Ioe, e ese le matagofie i le vaavaai ma le matamata ma le tapuaiga foi i le aso, i le po anapo. Cecilia Pulotu Afoa o Toelau Misa, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai, o lo o fai mai Toelau, o lea matou te talitalie atu i nei Timaru i South Island. Faatalofa atu Samoa uma o lo o alaala ma papaaao i Timaru i le motu i Saute, ia, malo le soifua manuia. Augustino Fiu, malo le soifua manuia, faafetai. Like, subscribe, comment and share our program. O Temetiu Togia, matou matamata atu ma makou kalie ma tapuai atu i Kalaesetete nei, o le aai o Keriso, ia, o lo o i ai foi le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i toatele o outou. Faatalofa atu ai i lo outou paia maualuga, ia aemaise ia le uso ia Taveuveu Rex Taulago Leavai, ia faapea foi ia le afafine ia Lanuola. Malo le soifua manuia ma outou uma lava. Esau J. Moores, watching you from Sydney, Leiataua, ia faapea foi o Tinelu Pologa. Fele te iai a le o Tineru, ia faapea foi MJ Maxwell. Fai mai le tala. Talofa handsome brother Leiataua Savea, watching you from Kahului, Maui in Hawaii. Aloha. O Kahului, o le mea lena sa i ai le International Airport a le motu lea o Maui. Tafatafa ane la o Kahului, le mea e i ai le malae vaalele, sa i ai le fale kalapu i ina. Kahului Airport Restaurant o le faleaiga. O ina sa tātā ma pese ai Leiataua Savea i le tele o tausaga ua mavae. A o nofo la i luga o le mea e tau o Makauao, o le alu lena o le auala e ae i luga o le mauga, seia oo lava i o i le mauga mu, pe ua e vaai i le mauga mu foi lele lea na tafe ai le lava i Saleaula e tau o Haleakala. MJ Maxwell, talofa lava, watching you from Kaului. Aloha to you, my brother, and all of our friends and families that live on the island of Maui. Tofilau Tony, Leu Oloapu, watching you from Hollywood in Wellington. Talofa e. Le mea malūlū o lo outou o aku kou lalafi i nei nofoaiga. O le a tatou o e tā le pese lea e faamanuia atu ai ia te oe. O le vii o le matou nuu i Lotofaga, tusia e le uso ia Matt Seinafo, ia e faamalo atu ai tiute ma faiva alofilima ua feagai ma outou i lenei foi aso, ia o lea ua faaiuiu, ia ma ua agai atu le taavale. Aua ne i galo na koloki lau card. Ua i moe ai le pogagi ua foi o taeao o le Happy Matariki, Happy New Year for tagata whenua. Ae alu pea oe o le mataafa i le agapapa. Tagoa nei le foeuli o le matagi o lo'u atu muli tatou o ia i le tu'ue o i Mulifusi. Ata faifa o Salamasina sa atoatoa ai ai papa. O le Tuiatua ma le Tuiaana ma le gato ai Televai Tamasuali'i mai Safata. Sa le valasi o le ʻāina lea. Tulaga mua i faiga mea. ʻĀina o Tupu i nuʻu uma o Samoa. Sa le valasi na muamua i paia. Le tutua ma le pisaga mai oli mai vai gafa. O lau fanua na o le oli ula pala. Le nuʻu e o le tausala o loo teu i le valusaga oi Mulifusi e tanu male uma Lotofaga. Sa tau o le taua i sa le aaulua. Sa faatumuli ai nuʻu uma o Atua. Faatoa lave ia e le fili ia Falepua siiloa le taua. Toe maua o le Tuiatua. Sa le valasi o le ʻāina lea. Tulaga mua i faiga mea. ʻĀina o Tupu i nuʻu uma o Samoa. Sa le valasi na muamua i paia. Ua uma ona tofi o upu a Samoa, o le atu ua vela ua faasoasoa. Ua lele o le lupe ma le mea atoa. lava a onoa. A o a'u nei lava, o le la'au o le toafa, e tuputupu malie, fa'alausasaala, o nai fua o le oli, oli o le foaga, lo'u ofisa sili, le nu'u o loto fana tatou muaia. Ua ma le fiafia, fa'afei o le matai aiga nai tapuania. Sa le valasie, o le fua matagi e, o upu atusia, i le talitali e tatou muaia. Ua ma le fiafia, fa'afei o le matai aiga nai tapuania. Sa le valasie, o le fua matagi e, o upu atusia, i le talitali e. Ia lena o le vi'i o le matou nuu ma le itumalo Salavalasi, Mulifusi ma Tanumaleu, Vaigafa, ia faapea foi ma Lotofaga, ia aua le afio o Salavalasi ma le latou tama, ia faapea foi le mamalu ie, le ulu a'i sa'o ma le susuga i le Siitagata ma le aiga sa Siitagata, ia ma le tau ma le Taulasi ma le mamalu o le Salavalasi, ioe. Ia faatalofa atu i le tatou aiga, ia faapea foi uo ma e masani, lea ou te vaavaai atu e toatele mai luga o le tatou polokalame. Papa Lomano, ia faapea foi ia Otinelu, aemaise o Rima Lavea. Malo le soifua manuia. Faafetai le mafuta mai le auaunaga ma le tautua. Peter Stowers watching from Oop Whoop SA. O fea lena, South Australia, ia po o South America, po o fea o lo e mafuta mai ai. Faatalofa ia te oe i le manava o galuega ma le gagaifo o faiva ina ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 5. Ia, aso a taeao o le aso malolo mo le atunuu atoa. Ia, a la e on a le tatou faamasinoga latou i Apia. Ia, aua e le faatauaina e latou le aso o le tausaga fou a tagata fenua, ia, po o tagata maoriori, tagata o le laueleele i le atunuu nei. Ia, ae manatua la, ia, o le sauga a Maui, o le sauga a le kama o Lupe, o le o i latou uma lava na omai i le tele o tausaga ua mavae. Na omai uma mai le vaka na tā mai i Samoa, i Savaii. Ia vaavaai la i ai. A le te i ua tatou omai, na tuu loa tatou i Samoa, ae fai ma le tatou mavaega foi lea o le a omai, faaauau mai le faigamalaga, saili nisi laueleele matutu e faatoa, ia, ma afe i ai, ia, ma faaaiga ma faatagata ia tagata ia lena foi nofoaga. Lea la na omai taunuu mai loa i le atunuu lenei, a faapuupuu atu ai le tala faasolopito, a. Lea la e taua ai tatou o tagata o te moana kiwa, o tagata mai i le moana sausau. Ae te i la ua maua le nofoaga lenei o Niu Silani, po o Aotearoa, ae malaga mai loa tatou i inei, ae omai loa kuli loa ma tatou e maile a Muldoon. Fai mai, hei, feso i le vaa na tou omai ai ma tou toe foi loa i Samoa. Ia, le mafuaaga la lena o le tatou finauga foi lea, na oo ai ina lote ai ma lo tatou saolotoga ma le vaitau lea na faatu ai le mau a Salafai ma le mau foi ma tuufaatasi ma le mau a Tumua, le mau a Pule. Lea e fai ai le pese foi lea, falaula e, falaula e, o mai ia, o mai ia, o mai tatou o, se i tatou, se i tatou faalogo. A o le pese lena o le pese o lo o afifi ai totonu ia le taua tele o le lagalaga o finagalo o le atunuu. E faamanatu ai le taua tele o le omai o Amoa i Sisifo, e omai e agai atu i le mea sa i ai ia le tamaloa, le isi toa manumanu o Samoa, le tofa ma le fetalaiga ia Namulauulu Lauaki Mamoe. O i ina sa potopoto ai le maua pule, ma o i ina foi na lagalaga ai finagalo i le mea o le a fai ia Niu Sila ma Peretania. Ia lena, ese le taua o pese e faamanatu ai foi ia i tatou ia mea na tutupu, ia ma le feau taua ma le savali o lo o afeifei mai ai i totonu i ina, ina ua faatoa amata ona taumafai ia e taulalaga le toilalo ina ua pulea faakolone i tatou e le Malo Peretania ae tau e tauala atu la i le administration body a le Malo o Niu Sila ona o lea e lata atu ia i tatou. Ia, taua foi na mea i le malamalama ma le toe faamanatu ia i tatou o mea na faia e o tatou augatama ma matua i le faataotoina o le faavae o le saolotoga o Samoa. Ia, ua nei, la lava i ai le faavae, ae ua taumafai isi augatupulaga o le talutalu fou lenei, e soli i vae ma talepe i o latou poto ua maua. Ia lena. E le mafai lava o lā o lo o i ai pea le gasegase o Malo, e ui ona o lo o i ai ia le Malo tauave tausi mea i le taimi lenei, ia tatou onosai, tatou loto tetele ma tatou tilotilo pea, ia, po o le a le tulaga o le a oo i ai le faiga palota ina ua faataape le Palemene e lona 17, ia, se i vaai pe faapei ona fai. E i ai se vaega taua lava o lau polokalame i le aso, ou te fia papai i ai, ina ia faamanino ai foi i le atunuu nai motugaafa e le gata o le tatou faiga palota, o le saolotoga o Samoa, o lona aiatatau, o le faatauina o le tofa ma le faautaga a Samoa i le mea o le tupe. E le i leva atu nei lava sa ou fai atu ai, a o le i aumaia anavatau ma manifesto a le toatele o Pati Faaupufai e fou e fitu lea ua i ai nei, na ou fai atu, Samoa, o le a outou silasila i se mea matautia. O le a le mea matautia sa ou tau atu? O le tupe. O le a outou silasila i ai i le folasia i lumamea e lea Vaega Faaupufai ma lea Vaega Faaupufai, ua omai ma a latou paketi, o le tupe lava. O le tupe lava. O se vaega o le motugaafa lena, o lo o taoto ai i ina ia le muagagana lea ua masani ai Samoa. O Samoa ua uma ona totofi e le o se atunuu e taliola. Ioe. O ai na muai faia le upu lena? O le toa manumanu lea o le tofa ia Namulauulu Lauaki Mamoe. Na mafua i se a? Ona o le toeaina lea na taunuu le lotu i Mataniu Feagai ma Leata, ia faapena foi i Faasaleleaga ma tali e Samalietoa le taunuu atu o le Ekalesia. O le uluai toa lea na faaaogaina le muagagana lena. O lo o tusia i Tala Faasolopito, alu e saili le mea lena. Ioe. O le uiga o le o lea fetalaiga na fetalai i ai ma tulei i ai ia Namulauulu, ese le matagofie. O le a le mafai lava ona galo i lea augatupulaga ma lea augatupulaga o Samoa e faatalitali ona manuia i le Atua. E le faalagolago, e le faatalitali i nai toe sagone o totoe i le muliola a le tautai e tali ai lana sua. E le faapena le atunuu. Aisea? Leaga ua uma ona tofi. O a ona tofi? O le Atua, o le faakerisiano. Ua uma ona totofi ona tupu, ua uma ona totofi ona alii sili, ua uma ona totofi tupu ma ee o le atunuu seia oo i Faleupolu. Ua uma ona tofi ma tosi lona tai ma lona eleele ma lona fanua. O ana measina na, a o tu ma aga foi na o lona faasinomaga ma le siosiomaga. Lua upu na, faasino ma lona siomaga. E i ai la se taimi tatou papai ai i le motugaafa na, auā e i ai lona sootaga i tu ma aga ma uiga o tagata o le tatou atunuu ma le mataupu e uiga i faiga palota ae faaaoga ai le tupe. Ia lea ua outou silasila nei e le i sese lava lau tala na valovalo ai, la outou vaavaai i se taimi o le a folasia i lumamea ae maimoa Samoa i le tulaga ua omai ai ia Vaega Faaupufai ma le latou faatosina ma le latou faalauiloa. It's all about money now. Money here, money there, money everywhere. Ioe. A leai loa la se tupe, o fea o le a tua i ai le atunuu? Ae afai foi e faia ia lafoga ma ia folafolaga, ae le taunuu, o fea e tuu e tua i ai le atunuu? E na o le tufa la, na masani Samoa i se mea faapea. Na o le tufa, tufa, tufa. Aua ne i taliai le atunuu. Aua ne i faalagolago e fafaga lima le atunuu. Ua e vaai i mea sa masani ona fai e toeaiina ma olomatua, tatou grandmothers and grandfathers sa faia i le tele o tausaga ua mavae. A uma loa ona mama ma lamu le fasitalo ua malu, ona faagasolo mai laia lea ona faatu i ina i le vae matua e sau ai lava i le tapuvae seia oo mai i le ogavae, sau i le tulisau lava tau i luga o le auaga. Tulou le faafofoga a le atunuu. A o le a le mea e fai i le mama talo, mama fai, mama esi, o le a lava le ituaiga mama? Toatele o le fanau e omai uma i i e aai atu, e avatu le mama lea e tuu i le gutu o le tamaitiiti ona alu lea latoa e leai se ie. Sau le isi tamaitiiti e faapena. Tou te mananao e faapena ona fai le atunuu. Le tofa lena se i oo i se taimi ona ou papai lea i ai. O Samoa, o le atunuu ua uma ona totofi, e le o se atunuu e taliola. O lona tofi foi lena, o le galue. O le galue i ona laueleele. Ina ua talitonu foi i le faakerisianoina o le atunuu, o lena ua faatalitali ai Samoa o lona ai ma lana ai ma ona manuia e faatalitali i le Atua, faatasi ai ma le galueaiina o latou fanua ma eleele ma lo latou faasinomaga. Ia tutusa lelei ma le tala o lo o aumai i le Tusi Paia. Faatuatua ma galuega e te ai ai. E moi e te ai ma le afu ae te ai malie. E ai ma le loto malie. Aisea? O fua o au galuega, o fua o lima ua e selesele i ai i le mea na e lulu. Yeah, more on that when we come back, so sit tight, don't run away. O le telei o le aoaoga tatou te faia. O le a tufa, tufa, tufa la tupe a la faafefea. O ai e o e faia atinae? E i ai se mea e fua mai i le na o le tufa. O oe o lo o i ai le saolotoga ma le mafaufau lelei o le tofa o le common sense na aumai e le Atua e faia ai lau filifiliga. O sao ea nei mea ua tala'u mai? A o fea la e te tua i ai? O fea? A ea, nofo ma mafaufau lelei i ai i le taua tele. The metaphoric comparison of our lifestyles, our culture, our traditions, and what we have accepted to be part of a Samoan. For us not to be complacent in life and our lifestyles, our way of life. Taua tele le mea lena. i le faalogologo a le atunuu. Le taeao analeila sa ou talanoa atu foi i le tofa ia Namulauulu a Fofoga Mua o le Vaimauga. Ae te i ua sau i a tatou tala i Vaifanua, le mataupu lea ua amata ai ona faia le galuega a leoleo, molia nisi o tagata. Manatua o lea ua uma ona taoto le Tulafono 2019 o teuteuga o faiga palota ma komiti a sui faaolioli o lo o foufou e tauva i le faiga palota lautele i le aso 29 o Aokuso o le tausaga nei lava 2025. La foi ua toe o e fai. Ua o i taavale e lau mai ia tagata o le itumalo ma le nuu e aumai e ave i i i Mulinuu e lesitala. Ua uma ona tapu le mea lena. Ua uma ona taofia i lalo o le Tulafono o Faiga Palota, ua faasa taputapu ai ni komiti faafoe a sui taitasi o lo o foufou ma faaolioli e tamomoe o ni sui tauva i le faiga palota. O faiga faaalatua na. O faiga faasolitulafono mea na. Ua outou tapu ai le aiatatau ma le saolotoga o tagata palota e alu ai o ia i o i le pusa palota. Na o ia ma le Atua ma le Agaga Paia e musumusu ia te ia. Ioe, tago e ai ma faaaoga uma le tupe na na avatu i le sui faaolioli, ae fai lau palota i le mea e te iloa e manuia ma umi ai le manuia ma lelei o Samoa. Ah. Ia la e toe mafaufau laia le i ai i le mataupu lena. La foi la e faalogologo mai, o lea ua mataituina e leoleo ma lona ofisa ma le aufaigaluega, outou uma lava ia ua toe agai mai e faamaopoopo komiti a sui tauva ma sui faaolioli. Aua ne i e manatu e le o i ai ia mea vaai ma binoculars a leoleo le la ua tilotilo i lea itu ma lea itu. Se i tatou o ia e faia se faamasinoga ma se faiga palota mamā ma le amiotonu. For the first time, without any faults or any problems that we will encounter along the way. It always comes back to corruption. E toe foi mai lava i le mea o le faiga faaalatua ma soli ai le Tulafono ma ai ai tupe ma tufa tupe. Faaaoga lau aiatatau Samoa. Palota ma filifili ma le poto. Faalogologo mai ia Leiataua Savea ma le vaevaeina ma le tositosiina ma le maioaina o lea manulauti ma lea manulauti mai lea Vaega Faaupufai ma lea Vaega Faaupufai, ona fai ai lea o lau faaiuga ma e malamalama lelei i ai. O le 500 lea o le a avatu nei mo le tausaga atoa. E tasi lava le vaiaso e avatu ai. Mo se faataitaiga lea ua avatu. Tasi lava le vaiaso e avatu ai le 500 lea. La outou silasila foi i ai i le tele o faafitauli o le a ono tulai mai. O le a ola faalagolago le atunuu. O le a ola faatalitali ai le atunuu. O le a ola paie le atunuu. E le toe i ai se isi e fia faigaluega ma alu e fai se feau. A o se atinae foi. O le a lafulafuā laufanua ma eleele o le tofi o le atunuu. Le ala lena na ala ai ona ou fai atu, Samoa ua uma ona tofi. O le a le isi tofiga o le Samoa? E galue i lona laueleele, e galue i lona siosiomaga, o lona faasinomaga lea. E galue i le gataifale o ona faiva e faia i le gataifale ma le sami ma le vasa loloa lena le. A uma loa la ona tufa, wala foi po o tupe o tupe a papalagi. A uma loa la ona tufa tupe a papalagi, ona a loa lea, ona fai loa lea o le tala foi lele i le palolo mua, E, talofa e, e oona lole a papalagi. Oh, taua lena o lau nofo mau ma e tilotilo i ai. A silasila i tofiga a le atunuu ua uma ona fai. Amata mai lava i le pepe meamea. Afai o le pepe tama po o le pepe teine, lea foi la ua e faalogo atu, e i ai le $1000 o le a ave ma le pepe. Ioe, le a le mea o le a tulai mai? O le a fai le tauvaga faiga pepe. O lona uiga e manuia ai ulugalii foi lele e tailua, taitolu pepe e maua i le tausaga e tasi, a o lena ua outou silasila i ai. O le a aafia foi le soifua maloloina. Ma le aiga fuafuaina ina ia lava le taimi e tapena ai le pepe fou e 9 i le 10 masina faatoa fanau mai. Lava foi ma le taimi e mafuta ai le pepe lena ma lona tina, a o le i oo ina totolo ma savali ma maua le malosi, ona faatoa toe mafaufau laia lea i le toe faia o se isi pepe. Tulou le faafofoga a le atunuu, a o le mea taua lena. Aumai foi ia anavatau o nisi vaega, ia faapena foi ona tatou tilotilo i ai ma vasevase ma maioa ina ia e iloa ai. Ia ona fai lea o lau filifiliga po o fea o le a ave i ai lau palota. Taua lena, ia, o le faalogologo lelei, aua o taimi nei, o taimi lava o le malamalama. Ioe, ina ia faia lelei lau faaiuga, manatua, o le faaiuga e te faia, talosia ia pe ana faapea ua lava i le 4 tausaga. Ia le paeaiga. Ae o le mea lea ua oo i ai, lea ua tatou tilotilo atu nei i ai, ua manatu lava ia tosotoso loloa ai pea faapena ina ia oo lava i le 5 tausaga. A manaia foi sia mea, 4 tausaga, that is good enough, a good time to rebuild and reflect ma faatino ai atinae e tele. Aua, Samoa o se atunuu laitiiti ma ona tagata. Ia, ae na pau lea o le atunuu i le lalolagi e 5 tausaga. E umi atu le paeaiga o le Palemene ma le Maota Fono o Samoa nai lo o Amerika. Amerika le atunuu tele, 50+ ia ona setete. Ae e faatasi ai le 4 tausaga ona faatino ia lana faiga filifiliga ma lana faiga palota. E i ai se taimi tatou papai foi ai, se i tatou asiasi i American politics and what it is looking like what now. Se tatou o tatou tilotilo foi ai, ma asiasi i ai i upufai o Malo, ma le tele foi o le gasegase o Malo ua feagai ma le atunuu ma le Malo tele o Amerika. Usi mai le faafofoga tatou le itula e 5, o le toe vaaiga mulimuli lea i tala i Vaifanua i le gagana Peretania. In this update, Chris Luxon says today's GDP results are proof his government's succeeding. Stats NZ's revealed today our gross domestic product rose 0.8% in this year's first quarter, a stronger rate than predicted by government agencies. Speaking in Shanghai, the Prime Minister says it's also a reminder of why he's visiting China. Luxon says he's there to do business and unlock opportunities for New Zealand. Why? So that we can actually get more money back at home to actually lift the standard of living for all Kiwis and put more money in their back pockets. So really encouraging progress. Our plan is working and we've got to keep moving forward from here. The Education Minister's announcing details of public investment in property for schools with high roll growth. Erica Stanford's given details today of funding for Central Otago, with $13 million for 18 new classrooms in Dunstan and Jacks Point. Land's also been purchased for a primary school in Queenstown's Ladies Mile. Stanford says the wider Queenstown area is a focus because its growth is greater than elsewhere in Otago. The Ministry have a list of high priority schools that we need to invest in urgently because of that extreme roll pressure, and then we allocate resource. A 24-year-old man hit by a motorbike on a pedestrian crossing on Rotorua's Edmund Road on Saturday afternoon has died. Police are trying to identify the rider of the black motorcycle, which is likely to have damage to its front fairing. They're asking for witnesses and images or videos. A Christchurch man's challenging his 30 rape and sexual violation convictions and prison term in the Court of Appeal. John Hope Muchirahondo was found guilty last year on 21 charges of rape, 9 of sexual violation and failing to assist police. That's news. In sport, Crusaders veteran Codie Taylor admits comments around their home playoff record being a burden has served as bulletin board material. They'll host the Chiefs in Saturday's Super Rugby final after outlasting the Blues in the semis. Blues coach Vern Cotter suggested the Crusaders' unbeaten streak in finals in Christchurch would weigh heavily. Taylor says it didn't go unnoticed. We heard Vern say yet the other week, and that definitely ruffled a few feathers in my books. It's a proud record to have, but not thinking about that this week. Dame Lydia Ko's ready to discover Fields Ranch as she tees off, I should say, in golf's Women's PGA Championship in Texas overnight. And that is sport. O le hae se mea ua o whaia, ua lua whaapea mai ai, o au o te le mai maua, so taimi nā mau mea. Au tai ai lunga o le musika, se ngai wa o a te lolo mimita, wa e whalawi loa mai ai, nā mea i lunga o le miria. Ai o te le popole, i tō talalo whai whai mai a te au. Aua e leo maua ai, sau pau pau ma ai ai o lau whanau. Ai ma ai o lua, mea alofa na foa i fua mai, e le Atua. Ia tatou whaonga tatau, ma ia tatou whamaoni ai. A leo le whai au le tui na nau, a ia whai ina ia a ai, a tatou whanau. Suamalele whalelea, i lunga o le ea, so le ele o le whainga lena, o sia tatou mea. Ia tatou maua le fealofani, se tuuvia le feitanai, sa ili i le Atua mo se tali. Ai o te le popole, i tō talalo whai whai mai a te au. Aua e leo maua ai, sau pau pau ma ai ai o lau whanau. Ai ma ai o lua, mea alofa na foa i fua mai, e le Atua. Ia tatou whaonga tatau, ma ia tatou whamaoni ai. A leo le whai au le tui na nau, a ia whai ina ia a ai, a tatou whanau. Ai o te le popole, i tō talalo whai whai mai a te au. Aua e leo maua. faamaoni ai. Ae le o le fai o le tui nanau a ia fai ina ia ai a tatou fanau. Ia lena, le siufofoga o le tamaitai Robin Akari lea ua pese sao lava i le autū o lau mataupu i le afiafi lenei. Ah, i tufagatupe foi lele ua fai i le mea o le pepe fou. Ah, lea ou te fai atu ai, e manuia ai la ia matua foi lea, e tailua pepe i le tausaga e maua a le ulugalii ia ma le aiga. Ah, ia ua outou silasila i ai, ua utiuti le taimi i le va o le pepe e maua ai lona malosi ma ai lelei ma inu lelei i le susu o lona tinā. Ia, a o lea o le a toe maua le isi pepe ona o le fuafuaga foi lele ia vave ona toe maua ma le isi tupe mai pepe fou. A, a o lea ua fai mai ia Robin A. Curry, fai faalelei. Aua le faia le tuuinanau ma le mafaufau i mea na, ae o meaalofa fua mai a le Atua. Ia fafaga lelei a tatou fanau ma tausi lelei a tatou fanau ma fuafua lelei ia le aiga ina ia malolosi le fanau, malosi foi ma le failele ia po o le soesa o le gasegase failele. Ah. Oka oka e le tele ia o mea. A tilotilo foi i ai i lena mataupu, le aafiaga o le soifua maloloina. A fanau mai nei pepe, e le atoatoa lo latou malosi, ae ona o le tupe lea ua avatu, e $1,000 i le tausaga atoa. A o le a la ia le avega mamafa ma le faafafa o le a taoto i luga o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le totogiina o aso uma ma taimi uma e tausia ai le pepe i le taimi e taofia ai le falemai ona e le i lelei ona ona atinae pe develop lona system atoa, the physical system of that baby. The burden of the cost will be on top of the Ministry of Health. Ae le tasi la le pepe. E fia selau pepe ia o le a avatu e taofia faatasi i le taimi e tasi. Fea o le a pa i ai le paketi lea ua tufa le 200 miliona. Fai atu ai foi lea ua tatou o i isi foi anavatau. A o fea la le mea agai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina? A, maitau lelei mea na, aua o mea na e fai i ai ia faaiuga. La tatou o e ta le pese lea, ae saili se avanoa. Ia, la o le e aualofa atu ai i le toatele o le tatou atunuu, o lea ua amata ona manava galuega ma gagaifo outou faiva. Tatou te tietie e alu atu lava le faasoa ma faifai atu ma poupou a tatou mataupu o le a agai ai le lauga a Leiataualesa Savea i le afiafi lenei. Ia, ma faapena ona ma tatou o ai lava e momoli oe i le tou fale. Sinapi Logovii, sau se i sue atu ia le tamaitai o Ati, ia, aua le tatou faatalanoaga ma le Henderson Cars i le afiafi nei. J-Zone, J-Zone, J-Zone. Suga o te le mana'o lava e fa'apelepele oe ne'i e matanana e nana lava lo'u alofa ae fa'apologa oe pe e te masolasola e te fiu lava e ito mai leai se filemu e te lua feagai o te mana'o e tofotofo oe fia iloa mea nae e i lou loto e ne'i e fa'ataga filemu mai ae o totonu o lou loto o le liona fe'ai o le faiga o le tā mafutaga na ona feofeoa'i lava e le'i taitai o'o i se taimi e suluina ai se mama suga se'iloga a'e pasi o lau su'ega pe e te lava onosa'i fa'ato'ata nonofo mo'i ae ua mautinoa lou alofa e o'o i le oti so a'u fa'ali sa'o atu le alofa moni lea o te nofo ma'u e le o so'u fia tamamatu a lo'u fia manumalo i lou fatu e te fiu lava e te fa'ali'i ua na o lo'u 'ata'ata mo'u patipati ua atili ai na outou fa'alili pe a ou va'ai. atu e matagitagi. E te fiu lava e te toʻatuli ina ia sui ai ia uiga e faa. Ia lena. Sinapi logo vii ma le pese lena i le matagitagi a. Ia, ae ina ua 10 minute o lea ua tea ai nei ia le itula e 5. Ia, ae taunuu loa foi ma le sa o le tamaitai o Ati mai le tatou fale taavale le Henderson Cars i Cavendish Drive. Faatalofa atu Ati, malo le galulue i lenei aso, ia malo foi le tauatai, aemaise o le taimi ua faaavanoa mai e a mai le aso. Ia malo soifua Savea, ia lagi e mafai atu faapea ona faafoeina le ta polokalame masani. Ia o lea lava e manuia mea uma i le tatou ofisa nei. Ia o lea foi la lamalama faaiu galuega o le o toe le aso. Moni O a mai lena i tua tatou ofisa? Ia, pule alofa le Atua, ese le agalelei o le Atua i lenei aso, lelei mea uma, mai le isi galuega, ia toe mai foi i le galuega. Na pau lava le mea o le malulu foi lele ma le pisi o le auala. Ae a mai le tatou lotoa. Ia o se report atu i le tatou ofisa nei nei aso, ia o le sa faatumulia foi ai le mamalu o le atunuu sa faapea ona agai mai e apalai ni a latou taavale. Ia o nai isi foi o tatou aiga i luga nei i Aukilani, ia lea sa faatino ia latou sign up foi nei le aoauli. Ia o nai isi o tatou aiga pe na le toalua le na malaga mai lalo i i Napier, ia lea sa o mai e fai a latou sign up, ia lo toe agai atu lalo i le mea o lo o nonofo ai. Malo, malo faafetai. Ua le a ua le foi lele a tuua lava le le agai mai o tagata mai lalo i Napier, Hastings, a a Levin, Palmerston North. Ia, ai o le lelei foi o la outou tapenaga e le gata i pasese o tagata i le malaga mai, ia faapena foi ia mea o nofoaga, accommodations o mai ia ma, ma mapu i ai. Ia sao lelei, e pei o le toatele lava o tatou o le toatele lava o customers e, e agai mai lalo i Napier, Palmerston North, o Christchurch, o Wellington, ia ua o le tulaga lena, ia e leai lava se se popole o le o le customer, pau lava le mea o le send mai uma o documents e manaomia mo le apply. Ia o le tulaga o le o le o le ticket po o po o tulaga ia o le o le sau i luga nei e sau e piki le taavale, ia na o le totogi lava le pasese, na o le oso lava o le customer i luga o le vaalele ma sau e piki lana taavale. Ia faatasi ai ma lana meaalofa tupe, ia e maua foi lana cashback ia pe a taunuu mai luga nei. Ia, malo. Ia, ae o le uiga e sau le vaalele mai lalo ae tietie atu le taavale ua uma ona faatumu i inei, a? Ia, sao lelei. Lelei. Ia, o le a le taimi o le a, ua lea ua vaavaai atu foi ua tulalata e manava galuega ma tapunia le tatou ofisa i le afiafi nei. Ia, o le tatou ofisa nei, ia e tapuni i le itula e 6, ia o o taeao, ia o taeao le aso malolo, le public holiday, ia e tatala ai lava le tatou ofisa, ia e tatala la le itula e 6, ia e vave ona tapuni i le itula e 4. Ia so e le malolo tatou ofisa, ia e tatala lava ona o nai isi foi o tatou aiga e faatoa maua mai avanoa le aso a taeao. Ia o lea la e tatala ai le tatou ofisa mo latou ona o le faatoa maua latou avanoa e o mai ai i le aso a taeao, ia ma nisi foi i luga nei i Aukilani. Ia, saunoa i nisi vaega taua e tatau ona faamanatu i le atunuu. Ia, e toe faamanatu atu lava le, le atunuu ia le tulaga lea o le penefiti, a. E pei o lea e, e, e ao lava ona e faamalosia lava le, pene, le tagata penefiti, e tatau lava ona i ai se tagata full time foi lea e sau e support le application. Ia pei o le toatele lava o lo o faapea ona valaau mai i luga o le telefoni, imeli mai i luga o le tatou Facebook. Ia o le toatele lava e penefiti. Ia ae manaomia lava le tagata full time, o le tagata lena e sau e support lau application. Ia o le tulaga o le peimene ma le tagata e alu ai taavale, ia e alu lava i le igoa o oe lea e te penefiti. Pau lava le tulaga o le manaomia o le tagata le full time, ia e sau e support pe sau foi e o faatasi ma oulua le application. Ia o tatou taavale e tolu le faapea ona faaalu lava le promotion taimi nei. Ia o tatou taavale ia o le Scorpio, o le XUV 700, ia ma le tatou pickup Mahindra, ia o le maua ai meaalofa tupe tai $2,000, ia ma le $4,000. Ia ae le gata i lea, o lea e maua uma lava tatou referral ma tatou cashback o tatou taavale uma lava, o taavale lava e apply i le customer, ia e maua lava lau cashback. Ia o tatou cashback e amata mai le $1,000 agai i luga, ia e fuafua lava le taavale o lo o faapea ona apply ai le, ia le customer. Ia faatasi ai ma tatou tagata ia e leaga igoa po o le back credit. Ia aua te nofoai, ia susu mai, afai o na e leaga lou igoa, ia o le talia le tatou ofisa ia le back credit ia po o le leaga foi o lou suafa. Ia susu mai e faatalatalanoa le tulaga o lo o i ai ia le leaga o lou igoa. Ia o lo o i ai le matou finance, ia le matou finance lena, ia e fesoasoani mo e o lo o faaletonu le igoa. Ia aua te nofoai, ia susu mai i le matou ofisa, ia e faatalatalanoa lau mataupu. Ia o te iloa, pau na o ni vaega taua e fia faailoa atu pea le atunuu. Ia mo le silafia foi, ia ae le i agai mai i le tatou ofisa nei. Ia o taeao le public holiday, ia e tatala ai lava le tatou ofisa le aso a taeao. Ia e tatala i le itula e 10. Ia e tapuni le itula e 4 afiafi. Ia ona toe foi foi lea i le taimi masani lava i le 10 i taeao le Aso Toonai, ia e tapuni le itula e 5. Ia faapena le Aso Sa ma le vaiaso fou. Ia, malo faafetai tele lava aumai le ta telefoni ia faapea foi ma le ta tuatusi. Ia valaau mai au le numera 0800 711 711, ia fesili mai mo Ati, ia pe a e manaomia lava se fesoasoani e apalai sau taavale. Ia nai o tatou aiga le malo le quota ma le quota le agai mai Samoa. Io. Lo ma faamanuiaina le sii, e pei o le toatele na o tatou aiga ia e solo mai ma le o mai le tatou ofisa e fia apalai se taavale. Ia o lo o i ai le auaunaga a le tatou ofisa, ia e fesoasoani atu ai ia i latou o lo o faamanuiaina le quota. Ia aua te nofoai, ia susu mai, ia pe valaau mai foi au le numera na ua taua atu. Ia ma le tatou tuatusi o le 194 Cavendish Drive i Papatoetoe. Ia pe emaili mai foi i luga o le matou Facebook. Ia na e alu le Henderson Cars. Ia manuia tele lava le afiafi Savea. E tatala ia oe taeao, e te faigaluega taeao. O lo o faamoemoe ou te sau ou te matamata i au tou taavale taeao se taimi ia ona faatoa oo mai laia lea pe a manaomia au i le tatou ofisa faasalalau nei. Ia, ona o lea ou te vaavaai atu, o le aso malolo o le aso tausaga fou o Matariki mo tagata whenua. A o la lava e fai ai ia le faamasinoga ma aumai tatou updates mai Samoa. Ia. Ia, ae ua lelei. Feiloai ai lea i le aso taeao i. Ia, tafetakau atu ia i ina i le tou ofisa. Faafetai tele mo le ta lipoti, manuia tele lenei afiafi ma le saogalemu i le foi atu i maota ma laoa, feiloai i le aso a taeao, faasoifua ia mo le taimi nei. Ia faasoifua Savea, manuia tele le afiafi, alofa atu. Faafetai tele, alofa atu foi. Le tamaitai ia Ati mai le tatou fale taavale le Henderson Cars, pei ona ou fai atu, o le fale taavale lea, fai tele si leva na faaipoipo ma le Radio Samoa i le tele o tausaga talu ona faavae ia lenei galuega ma lenei atinae e logo puialii ai, ia ma lagolago mai, ia ma fesoasoani ai foi e galulue faapaaga a le Radio Samoa ma le Henderson Cars i le tele o tausaga ua mavae. Maua le telefoni e leai se totogi 0800 711 711, ia faapena foi ma le latou tuatusi 194 Cavendish Drive i o i Papatoetoe i Manukau. Laala foi e tatala le latou Facebook page, Henderson Cars, ma le latou website www.hendersoncars.co.nz. Faatalofa i le tofine a Flo Asan. Ioe, malo le soifua manuia, fai mai e te iloa oe Savea. Sao lelei lau tala. O le mea lea o le tufagatupe lea o le a fai nei, o fai atu, e lua mea e tulai mai ai. E tufa, tufa, tufa le tupe ae leai ni atinae a le atunuu e faia. Afai la e leai ni atinae ae tufa le tupe, o a la mea e fua mai e tua i ai le atunuu? E fuamoa. A ea. O le fua o le moa. O a ma isi mea o le a tulai mai pe afai e tufa tufa le tupe leai ni atinae, pa le paketi, pa le ma le a. Ia lena. O le mea e oo i ai, na o le bankrupt ma le corrupt. Ah, o le bankrupt. Ua tufa tufa ua leai se tupe e toe sau i totonu, auā foi o le pulu lea. O lea ua faalagolago le atunuu na o le tufa lava. Ioe. Ae leai se mea e toe faaola mai ai se atinae. Ah, a le a gaogaoi'i. Ia o le mea lena e tau o le bankrupt, ua gaogaoi'i le pool and source of this money that is just going to be distributed to anybody. Ke fia ai kupe, avatu lau kupe. Ke fia ai kupe, avatu si au, ke fia inu kupe. Ioe. Ia ona oti loa lea o le mea, oso loa ma uiga piopio ma nisi mea faasolitulafono foi lele e tau o le corruption. Ah, e saili mai ai ni mea e fai. Ah, a o le taimi foi la lena, ua le o toe nofonofo lelei le atunuu. Ioe, na o le uiō ma le feei i luga o tagata, fea kupe na tou fai mai nei, le kufa, kufa, kufa. Ah, ia lena, ia, e taua tele. A tufa le tupe, ae manatua lelei. O le a la le vasevasega ia ma le faasoa ina ia tutusa lelei Matagaluega eseese e 15 faapea foi Matagaluega Tumaoti a le Malo. Le soifua maloloina, le vasega ma le Matagaluega o Aoaoga, Matagaluega o Atinae Tetele a le Malo, le tau o le soifuaga. E fiu e tufa le tupe, e le taitai pau i lalo le tau o le soifuaga, leaga e le mafai ona tatou taofiofia ma tapu'e ma taofi. We cannot control inflation. A sau lava le siitaga o le tau o le suauu mai le supplier, le tau o le penisini, o le mea lava lena e oo i ai. A taumafai la le Malo e fai ni incentives mo ni faamanuiaga faapena, e le mafai ona faaauau pea i aso uma, aso uma o le tausaga mo le soifua o tagata. O lea o le a tatou talanofi e faamatananana tagata. Ah, na le uiga o le upu lena. We are trying. A o lea tatou te polomisi, fai mai, tatou te omai loa spoil le tagata. Na lena mea o le spoil. Ah. Faamatanana le tagata. Ioe. Ona fia ai lea o le tagata. A ua tuulima i ai le mama i le gutu o le tagata. Tulou ma le faafofoga Samoa. If you are thinking in the content and the context of this as a comparison metaphoric of what's going to happen to the economy of this country. Ioe. O le matua matautia lava. Nofo ma mafaufau i ai. Ioe. E manaia le faalauiloa, pati lima o tagata. Pati lima o tagata. Ae oo le taimi e faatino ai. Ah. Ia, ona faapena laia lea. Toe foi lau tala i tua i uiga faasolitulafono ia ua toe matauina nei e le Matagaluega o Leoleo. Ua faapena foi ona matauina e le Matagaluega o Faiga Palota po o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Lea foi ua agai pasi e tala'u mai tagata o lea itumalo ma lea nuu ma lea itumalo ma lea nuu e aumai e sui o le komiti a le sui faaolioli po o le faipule faaolioli lea o lo o fuafua e tamoe i le faiga palota. ona toe faaleaga atoa ai lava laia lea o le tele o le tupe ma le maau o lea ua faaalu e le sui. Ah. Atu ai foi, e taua ia o mea nei e liuliu i ai le tofa ma le faautautaga a le atunuu. Ona toe sau lea o lau faamatalaga i le mataupu lea o le atagia ai o faafitauli lea foi na mafua ai ona tufa e le HRPP le tai $50 foi lele e fai ai tatou National ID ina ia faafaigofie ai ona palota. Pe ova i le 10+ miliona tala na tufa pupula i lalo o le la ma le aoteatea. What now? E oo mai le taimi nei, leai ma se ID ua e vaai i ai. O le a la toe faia atoa lena o, ma, o biometrics, le pueina o ata, ia ma le faia o le lolomiina o fingerprints. Fea le vasa ua tō ai i moana lena 10+ miliona tala? Ia, lena, a. Ma malamalama lelei i ai ia le atunuu, ae leai ma se isi na pisa. A lea faatoa fesiligia laia lea i le taimi lenei. So where did the money go? Where is the national ID that was supposedly to be produced by that 50 Samoan tala? Ae toafia tagata na o ma tofu ma le tai 50 na. Ah. Sole, ka fifi foliga mai ai, o lea e matua sao lava lau tala lea na avatu. E ese le auala e nana mai ai lagona ma faaali mai ai faapea, ai o se agaga moni lea ma le faamaoni o le a faaaogaina ai le tupe lea. Na ona tau laia lea o le $50 mo le National ID a Samoa e fai ai lau palota. Ae le iloa, o se tasi foi lena o faatosinaga. Leaga lea ua avatu ia te oe e le Malo e ona ia le faatosina le $50. Ua e iloa foi la, lea na avatu ai le $50, o le Malo ma le Pati Faaupufai, o lea itumalo, o le manatu foi lena, o oe lea na avatu ai le $50 avatu i inei, e tatau foi la. Return the favor in voting for us. It's dangerous. Oh, e fai lava si ogaoga ma le matautia o mea ia ua tatou toe talanoa nei i ai. Aua na tutupu. They are reality and they actually happened. There are records for it. Ai le iloa po o fea mea o le a toe maua mai ai ia le vaega lena. Ia, lea ua avatu le Ofisa o Faiga Palota, le Matagaluega o Leoleo, o i latou o Komiti Faafoe mo i latou o sui faaolioli o lo o o le a tamomoe i le faiga palota. Tautuana ma outou, ia faia se mea sao, ma ia taofi ma saisai ma faasala tagata nei ma ave i le faamasinoga, i latou latou te faaseseina ma faia tulaga ma auala faasolitulafono e le faamaoni ai ma amiotonu le faiga filifiliga a le atunuu. Ioe, tala sao le tala lena. Tuamafa Sefo Vatau, talofa lava malo le soifua manuia, Flo Asan, na o bankrupt sa ma le mea o corrupt ua alii Flo. Seluka Afoa, talofa lava malo le soifua manuia, ia faapea foi ia o Flo Sola. Malo le soifua manuia. Ia faapea foi Too Tanielu. Ia, lelei. Taimana. James Pond, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi Ia, o le koko Samoa, o le vaifofo lena o le afiafi mafanafana ma le, oi, le afiafi malulu lenei. Ia, o MJ Maxwell, malo le soifua manuia, Moe, Moe Lasi, ia, malo, faafetai le mafuta mai, faafetai foi mo le lagolagosua, aemaise foi o outou finagalo faaalia e taua tele. Le tae, le nai minute ua tuanai atu. Manatua foi i le taimi lenei o lo o seei ai mo le 2 vaiaso ia le Faamasinoga Maualuga o Talosaga Iloilo, Toe Iloilo ma Talosaga Apili. Le lenei mai ai i ia lau koa, sau a tutu mai i, fai mai ki au, e a, e a alii. Le a le mea ua e sau ai, fai mai te iloa oe Leiataua, Savea. Pei a ou vaavaai atu ua suipi le Fofoga Fetalai ma o le tali lena. Fai atu, e a, e a, kua e faitala tele mai le mataupu lea na ave ai e Tuilaepa ma Fonotoe ma le HRPP i le palota faasolitulafono o le Fofoga Fetalai. Ea, o le a sau tala? Fai mai, na ou vaai nei atu ai i le pepa, na e uu mai e le isi loia lena. Fai atu, o ai le loia? Fai mai, o Taula. Fai atu, e a, e ka fefe. O le a le mea e le faauma mai ai le igoa o le loia? O le loia sinia e iloa uma e tagata. O le a le mea lena e tau vaavaai atu ai? Mai pei lava ua suipi ua malo le Fofoga Fetalai. Na matuai aloaia i le Tulafono le faiga a le Fofoga Fetalai e faaaoga ai lana palota. Auoi kai malie a. Ia lena la ia a. Ta fefe fai atu lava. E manatua na ou avatua le iuga o le faamasinoga lea. A, ina ua ave e le aualii ia ia le Fofoga Fetalai. Ave e le aualii ia le Fofoga Fetalai fai mai ua faaaoga sese e le Fofoga Fetalai lana palota. Ae sau le tali mai le Faamasinoga Maualuga ma le Faamasino Sili e pei na muamua ou taua atua o le mea o ou mafaufauga na e tusa ma le Tulafono e i vaega e le o tusitusia, a o la e tautala le Tulafono e gugu i le mataupu lea, ae ua faalagolago i le malamalama o le tagata e mafai ai ona ia faauigaina le vaega lea ua silent ai le Tulafono ma le Faavae. E le i sese lau faaiuga. La outou silasila nei i ai, e ato i fafo e le Faamasinoga Maualuga ma le Faamasino Sili le tagi a le aualii ia. Ae a? Uma ona faia le faaiuga a le Afioga i le Faamasino Sili, ona faamoe laia, reserved mo le vaiaso. Ae na muamua loa ou fai atu, ia vaai, ia la e faatalitali le iuga a le Faamasino ma, a le Faamasinoga Maualuga, ia faapea foi le Faamasino Sili. A lea la ou fai atu ia te oe, pei o lou malamalama ma le mafaufau i lou faitau ma toe faitau ma toe faauiga ma toe faauiga, po in, day out, o sau loa fai atu loa ma lau, lau faaiuga. Ae malama loa ma le isi taeao, sau loa ma le iuga tusitusia faaleo mai le faaiuga a le Faamasino Sili. Lea la ua foliga mai, ua toe faamautuina. Ua ala ona palota le Fofoga Fetalai, leaga na afio mai i totonu o le Maota, na tu i ua o tagata. E le i tu niu a niu, na sau o ia e momoli le tofa a lona itumalo, o ia foi o le isi sui faipule o le Palemene. Sau a suipi. A lea ua vaavaai atu nei ua toe suipi faalua. E le malilie loto o nei tagata i le tala ua aumai e le Tulafono ma le faauigaina o le Tulafono. Ia lea la. A o ai, fai mai o le taula, mea o taula. le loia sa tulai. Ia na ua outou silafia le faaumiga o le taula. Taula papa. Faafetai i le Atua, aua o le tasi lea, aua o lea e vevesi le taape o le Palemene, ta faapea a nei a taatia ese ai lena mataupu, ae leai. Ave lava seia oo lava i lona taunuuga. Taumafai e sui se i tau i le tini, ona faaee lea o ni mea leaga i luga o le ua o le isi tagata, matalepe ai le faavae ua uma ona pasia. Ae tulai ai foi ma Maulolo Tavita i lona lagona ma le tofa lelei ma lana faautaga, ua tatau ona i ai se suiga. Lagolago ia maua le 2/3 e suia ai le faavae. Ia lea la ua outou faafofoga muamua mai i ai a le i Ataua Savea e le i aumaia se tala taeao. A ea, o kae se mataga ma se masiasi lenei mea. Congratulations to the Speaker of the House. Ma le isi mea taua, se manu e faamalolo faafuasei ai lava foi ma le Fofoga Fetalai. A lea ua faatumauina a taape le Palemene, e tumau pea le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai o ni tagata faigaluega a le Malo e faaauau ona maua la totogi tai 200,000 i le tausaga. Ua le mafai ona tule ia se fia mea ma fai mai, o le aualii ia o le tulou taulagi ma mamalu o le susuga i le Papalii ma le tama o le aiga le Tai ia Mulipola Auapaau. Ah, mai o le aualii ia o lea tietiefua i luga o le mea lea. A lea la ua faamautuina le mataupu. Ah. Oh God, what a shame. Ioe. E au nonofo nei au minoi solo fai mai ua ka fefe i kai vave na oso mai le mea. Mea na ou fai atu. E i ai la mutu o le tatou polokalame. E fai taliga o aupā, e tafafao taliga o tufuga uli, ma e i ai mauli e omai e musumusu mai. A ilamutu le, o le aiga lenei, e i ai le latou ilamutu e ta'u o le Lulu, le aiga lea o lou tinā. So se mea lava e te i ai, ae e vaaia ai le lulu, ona iloa lea, o lo o puipuia alatui o lo o outou sopo ai e ilamutu faapea foi mauli o outou aiga. Te le taua atua le mafuaaga na ala ai ona avea le lulu ma ilamutu ma tala faasolopito o lenei aiga mai lava i le vavau seia oo i le faavavau. Ioe. E matautia. Ioe. Ou te iloa a ou fesili loa foi i le ilamutu i le, i le, i le lulu o le aiga lenei, alu ona e sau laia lea tau mai, aua o lea ou te le i fai atu lava ia te oe. Alu ona e sau ai laia lea ma tau mai le mea o le a oo i ai, ma sue mai loa se tagata e te iloa lelei, na e te iloa, na oti ai Tuau. Ai seiloga o le mea lea lea o le a tatou faia nei, o le a tatou o i taulaitu ma le aufaipele ma ma le au ma le au faamakalamiki. Koka e. Ia lena. Taua tele ia le mea ua oo foi i ai ia le vaega lea o le o le Komesina o Faiga Palota. Lea ua amata ona mataituina. Manatua o le taimi lenei, a o faalogologo mai foi Samoa latou ia ma ma le toatele o i latou e le o i ai ni galuega, o le taimi lava lenei e tatau loa ona outou o tama ma teine. O lena ua malolo i a outou suega po o malolo mai foi i a outou aoaoga, study period po o study vacation. Ah. Taimi lenei, o lo o manaomia e le Afioga ia Toleafoa Tuiafelolo John Stanley se aufaigaluega e silia i le 1,500 tagata faigaluega, avanoa faigaluega nale. O loa lava e apply ai. Ia afai foi e te malaga atu i Niu Sila po o Ausetalia, e alu ane ia mai Tutuila i Tafao i Samoa, pe maua ai sou 3 vaiaso, 4 vaiaso o lo o e i ai i le taimi o le faiga palota, leaga e sue sau tupe i gale. Leaga e apalai ma sue sau tupe. A o se taimi taua foi lena mo le au faafofoga ma le au maimoa ma le au silasila, au molimau a Samoa ma le Radio Samoa, aua o le a faatu foi le tatou panel faapitoa ina ia i ai pea i i le aufaigaluega e fesootai mai i ai ia sui o le aufaigaluega a le Radio Samoa ma le Samoa Multimedia Group i Apia, ia, ae taula i Malolo i inei, ia, ma faaalu atu ai i tua i le taimi lava e taunuu mai ai ia fuainumera ma faaiuga o lea itumalo ma lea itumalo. A, ese le taua lena. Mai ia le taeao seia oo i le po ina ua tapunia ia lola palota. Ia, manatua foi e amata le tatou faamoemoe lena i le aso o le pre-polling, aso 27 o Aokuso. O le faamoemoe lena, ia faafogafoga mai ai le tatou atunuu i Samoa, lea ua avatu le fautuaga ma le tuualalo. O i latou uma o e o le a malaga, foufou malaga, a o le i oo i le aso o le faiga palota, o le aso tonu lena e tatau ona outou o e faatino la outou palota pe afai o le a outou tuua laufanua ma eleele o Samoa i le aso o le palota tele, le aso 29 o Aokuso. O outou foi o lo o vaaia ia tinā ma tamā matutua, aemaise foi o i latou e i ai manaoga tumau o le tino, a o lo o mafai ona malamalama ma faaaogaina lana aiatatau e palota ai a ua uma ona resitala, o e toso le wheelchair o le tamā ma le tinā i o. O e fai le pre-polling. O i latou foi o le a galulue i le aso lea o le palota tele, ae le mafai ona i ai ni o latou avanoa paganoa e o ane ai e fai le palota, o e fai le pre-polling poll and vote 2 days out before the actual general election for the public. Taua ia valele o vaai atu ae oso mai loa i luga lou tuafafine. Malo soifua manuia Fotino. Ia, faapea foi le tuafafine ia Erolini. Peter Stowers, malo le soifua manuia. Ia, faafetai foi le mafuta mai. O Anieta Lee Malaysia, o Tamai Toala. Ia, lena, i lea la ua toe laga uma mai lava tagata i luga fai mai, pei lava o tupe na lea na sue nei o le sugami ma le misela lea ua koe, lea la koe mai i luga a. Fai atu, ia, lea, ai, ai, ai o ni tupe se fai le taaloga a tamaiti foi lea, ngā, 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 ma ke ia, ma ke ngā, a. Ia, koe ali loa i luga. A. Mose Niueli, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai le, ma, le mafuta mai. Yes, of course, Flo. The trick doesn't work all the time. It works for a little while, but then the rest of the time it becomes stale and it will never work. Tupu i vao, Ameto, Tuimaseve, oi Tuimavave, malo le le. Ia, malo le soifua manuia. Manatua foi, o le vaega lenei ua leva ona latou faia le anavatau foi lea. E tufa le tupe i sui faipule o le a foufou e tauvā ma faaolioli i le tofi. Ia pe tai 20,000 pe tai 50,000, ona o ai laia lea e fai a latou pati ae tatala noanoataga o le Tulafono. Na ou fai atu i le isi au faasoa, po ua lua ea faiga palota ua tuanai atu, aua o le tele o palota sa faia i le lua atu i tua, sa tele na ou malaga ma nisi o le aufaigaluega nei, ma le susuga foi ia Tavai ma nisi foi, ia faapea foi a o i ai ia le susuga ia Iti sa matou malaga ai e fai ia le aumaia sao lava mai Samoa ia tala o le faiga palota. Ou te le iloa po o fia nei faiga palota, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pe ua 7 ea faiga palota ua ou galue ai. A tago la e fai le 7 faiga palota lena faatele i le 3, ia faatele ma le isi 2 lea i le 5 atu. Ua ova atu i le 20+ tausaga o faia le auaunaga ma le tautua lenei o le kavaina o palota ma fai numera ma faamaumauga seia oo lava ina tulai mai po o ai le sui o le a malo i lea pati i lea itumalo ma lea itumalo. Mona Matautia, talofa malo le soifua manuia. Ia, faapea foi Peleseti Faualo, malo le soifua manuia. Faatalofa atu i le tatou tama matua, le afioga ia Masoe Tauli, ia, faapea foi le tama matua ia Tuimaualuga ma le faletua, ia, malo le onosai, faafetai le mafuta mai. Pitone Puni, ia, e sao lena. Manatua foi o faataoto na na faia e le Alii Faaola, ina ia aua ai ne i tatou faia le mea lea o le faamatananana o tagata, ma tatou faia ai se faiga o le a paie ai tagata ma pe o latou mafaufau, tulou le faafofoga. They will let other people think for them and let other people do the work for them. And then it ends up that we will spoon fed them. Fafaga tuulima, ua mama tuulima, ua faamatananana le atunuu. Le a le mea o i ai? Ua tutusa lelei ma le faataoto lena. You give a man a fish for today, he will feed himself and eat that fish for just today. For just one day. You give him a fishing rod or a fishing net and teach him how to fish. Then you will feed that man and his family every day of the year. E le faigofie ia upu le o upu poto ia na aumai i le Afioga Paia a le Atua, faapena foi ia mea o faataoto na faia e le Alii Faaola o Iesu Keriso. O le anofale o le mea o le faataoto. O upu faatusatusa, o tala faataitai, o mea sa le i tutupu, ae sa faaaoga e le Alii Faaola ia upu nei o tala faafaataoto, ina ia faamanino ai i lona ausoo ma lana au aposetolo le loloto o le tofa sailigata a le Atua, ae ia manino ai ma faigofie ona malamalama lona ausoo ma lana au aposetolo. Lea foi la ua tatou talanoa ma faasoa i ai. Le a la le mea lea o le a fai? Tufa le i'a, ua na o nei e ai ai le i'a. Ua alu le faifaiva ma le tautai matapalapala ma ave ia le ola o lo o tumu i i'a. A o fea o le a fai ai le galala ma le fia aai ma le fia feinu ma le fia taumamafa o aiga o le nuu? Aua foi e le iloa fagota, e le iloa fai le faiva o le sue i'a ma le fagota i'a. Ua alu foi ma ave auupega ma mea faigaluega e fai ai le galuega o le fagota ma le faigafaiva. O le mea lena e oo i ai. A ua le tufa, le tofa ma le faautaga i mea faigaluega e mafai ona aoaoina ai e o ai e pue mai le i'a, ma matau mai le i'a, ma fagotaina le i'a, ina ia aua ne i toe fia aai mo le tausaga atoa. Ah, taua lena. O le a tatou o e ta le pese lea e faamanuia atu ai i le paia maualuga o le aufaigaluega o lea ua manava, ua gagaifo outou faiva. Mau toatasi, faafiafia ma faaala i ou mata i luga o le auala. And they spending on the turn back to back. Yes, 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 y'all, it's the one and only DJ. Skeptic first got together, started hanging out. You was skeptical at first, had to figure out if I was the kind of guy that try to dog you out, but I ain't that kind of guy you try to make me out. Hey! You found out when you turned to my baby. I showed them other brothers how to treat a lady. I let you drive when I ride, treat a lady. Kind of guy you try to make me out. DJ. In affection, cause I be your protection. Kinda hard job, but I do it to perfection. And you can tell that I ain't tryna let you go. I get with you when I get you, with you when I can. So that's how I let you know. Say. Samoa 1593 Amo. Radio Samoa 1593 Amo. O loto le tutusa walai o ngā le maua se iunga. O ai e le poe wanga upu e se inatia oe. Mana o ia le loto ae vai mai lo tino e. Sau sau ia tau, tae vai vane o. Pe ta te nonofo i le malie o sia uloto. Aua nei e toe masalosalo funga. Pe te talitonu pe ata sosola i maunga. Faapei o nanaunau le mutia i le sau. E faapena ona ou naunau ia oe lo'u au. Si au amio e lea mamalu ma le tauaga pau. Tui lou fatu ma lou mamatalu le tuina nau. Sau sau ia tao, taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o sia uloto. Aua nei e toe masalosalo fuga. Pe te talitonu pe ata sosola i maunga. Faapei o nanaunau le mutia i le sau. E faapena ona ou naunau ia oe lo'u au. Si au amio e lea mamalu ma le tauaga pau. Tui lou fatu ma lou mamatalu le tuina nau. Sau sau ia tao, taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o sia uloto. Aua nei e toe masalosalo fuga. Pe te talitonu pe ata sosola i maunga. Ia lena, o le faafiafiaga mai i le Five Stars, ia, aua foi ia le faafogafoga tapuai, ia o tatou o e momoli oe i lou maota ma lou laoa, ma faaala atu ai ma ou mata. A, faatalofa atu i lou uso ia Popo, ia ma le faletua ia Kini, i na i le pitonuu o Manurewa. Malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua sa maua le avanoa ta te feiloai ai i nai vaiaso ua tuanai atu. Ia, o se tasi lenei o uso foi sa matou galulue i le tala foi lea faasolo na faia le stage play o le taimi o le mau atu a Pule ma Tumua ia na faatu mai ai ia le tulaga o le tatou saolotoga ma le savali. E tatou te savali filemu ina ia toe faafoi mai le saolotoga o Samoa mai ia Peretania, ia faapena foi ma Niu Sila. Faafetai o lo o maua lou soifua laulelei Popo, ia faapea foi ia le tuafafine ia Kini ma le nofo alo ma le aigalii, ia tautuana taleni a le Atua ua foai atu, ia ma mafai ona faatino e momoli ai le viiga i le Atua. Faatalofa faapitoa lava i le tamaitai ia Kalameli Alipia, malo le soifua manuia, faafetai i le agalelei mai. Ia, ma lagolago foi i le tatou i le tatou faamoemoe, ia, aemaise foi i le tatou polokalame. I le faasilasilaga lea mai le afioga i le afioga ia Patele, o lo o i ai le latou faamoemoe lena i le e a se latou faamoemoe o le Sagata Ana, Saint Anna, o le Basilica i Leulumoega, ai o se latou fiafia lena e fai. Ia, e fai e le Aso Faraile o le aso taeao, e fai le Matariki, o le uiga o le aso o le tausaga fou a Maori. E fai ai le tou faatasiga lena ma le faamoemoe o le po fiafia. E faia i le aso taeao le address o St. John the Evangelist i le 14 Otara Road i Otara. Ia, taunuu le mamalu o le atunuu i le tā o le afa o le 3, afa o le 10, afa o le 10 i le taeao. Ia, ma amata ai le tatou faamoemoe i le tā o le itula e 11. O le faamoemoe, ia mo se fesoasoani mo le galuega toe faafouina o le tatou malumalu o Sagata Ana i Leulumoega. Ia, tatalo atu i nai tama fanau, alii ma tamaitai, o aiga, uo ma e masani mai lea foi mafutaga a le Ekalesia, tatou feiloai ai na. Faafetai o lo o logologo atu outou e le afioga ia Father Patele Michael Enderman Alipia, ia, o le Taitaifono foi o afioga i Taitaifono ma le latou laulau faafoe. Faatalofa faapitoa i le susuga i le toeaina o le EFKS i Kalihi ma Hawaii, o le susuga lea Reverend Elder Tine Tali Gafa ma le faletua ia Moe. Ia faapea foi le toeaina matua malolo manumalo ia Tanielu Mamea ma le faletua ma le nofo alo. Ia faapea foi le aigalii o lo o faalogologo ma taputapuai mai o i le la foi itulagi o le Malo tele o Amerika i le motu o Hawaii. Talofa i le tinā matua, Aunty Faalavelave Afamasaga Poelaulu, ia, ma le tuafafine foi ia Yvonne, ia, ma le tamaitai o Ashivon, ia, ma si ona toalua, ia, ma si outou foi aiga. Faatalofa atu i Salt Lake City, Utah, faafogafoga foi a le susuga i le alii Epikopo, Bishop Tuiala Savainaea, ia, ma le tuafafine po o le faletua foi a Siniva ma le fanau ma le aiga. Malo le soifua manuia. Faatalofa i le tuafafine ia Luisa Afamasaga Poelaulu Mitchell i California, ia, pe a maua le avanoa e faafogafoga mai ai. Ia, faapea foi i le tamaitai o aiga e fa, ia, ma Gerard ma i latou uma o lo o alaala ma le tinā matua foi o le aiga o lo o faalogologo ma tapuai mai i le pitonuu o Hamilton. Talofa faapitoa i le tuafafine, Tofa ia Soalo Faaiu, ia faapea foi le uso ia Aloi Makulisa, Makuisa, ia ma le fanau. Malo le soifua manuia, faafetai foi i le mafuta mai i le auaunaga ma le tautua a le siufofoga o Samoa. Sa ou vaavaai atu analeila ma le agaga faanoanoa tele i le tulaga o lo o femolitai ai ia lagona o tagata i luga o le api o foliga, le Facebook page, ia aemaise foi le YouTube channel. E le gata i lea, o sui o itumalo o lo o femolitai. O isi foi o sui o itumalo o lo o lalago i lea Pati Faaupufai ma lea Pati Faaupufai. Ae i ai la le tagata matautia sa ou vaavaai atu i ai. Ae tasi lava lau vaai i ai i le tagata, o le tagata e sau mai lou itumalo o Gagaifomauga numera 1. Aemaise afioaga nei e lua autū lava o Gagaifomauga numera 1, e pei ona i ai ia Safotu ma Manase. Tagata o le a le fia fai atu i ai lau tala. Ma ou te iloa foi e tele sootaga i ai. E faanoanoa ai i le tulaga o le lalafoina e lea tagata. Na ou le taua le suafa mamalu ma le suafa taua leaga o le fale Upolu, o le suafa taua. A o le tagata e suafa ia Pacific, po o Pasefika le igoa, po o se igoa foi lele faataitai, po o se igoa, o le tagata lena. Ia, ae tauvalea atu ai ma le suafa taua e pele foi i lou loto ma le, ona o le tala faasolopito o le i ai o le suafa lavea, o le alii o le itu. Ina ua agai atu e fesoasoani i le taua o le Pauamea, le taua o Lilomaiava. Ae e matuai faanoanoa, afai o faalogologo mai o tatou nuu, vaeatu lo tatou nuu i Manase, afio lau Afioga Taito ma ou alo tutusa, aemaise foi le suafa o le fetalaiga ia Tauasa, aua e i ai le mafuaaga na ala ai ona fai mea na, le suafa lena. A o upu na lalafo e le tagata lea o Pasifiko, i se tasi foi o lo le faatumutumuga lea o le aiga Sa Lavea, ma le suafa lavea o le alii o le itu, o le tupu o le itu, o le tootoo o le itu, e faamemelo i ai Sao e Fa ma Saumalau faapea foi le Atipouniu ma le Faasau. O ni upu lava e gata ai upu, aemaise o le fetalaiga ia Lavea Lio Faataumalama Auava. Na o se tuualalo lea ua avatu, ae ou te iloa o le tofa tatala ma le avei i faatumutumuga o le nuu pe a fai se aso gafua a le tatou nuu. Ua tatau ona toso atu le tagata lena i totonu e fai sona aoaiga, e mataga, ma faatasina ai lo tatou nuu, aemaise o le suafa lavea. O le matua lena o le itumalo o Gagaifomauga, seia paia lava o i le tulaga o lo o i ai le mamalu i aiga e lua, aua Sa Malietoa ma Sa Tupua faapea foi le mamalu i le Faletolu, Sa Seese. Ia, tainane foi fetalaiga Sooalo ma le mamalu i le Faga o Alii ma le Falefa o Samoga aemaise o le Sa Peseta. E tasi lava lau tilotilo ma ou faalogo ma faitau i upu a le tagata lea o Pasefika, ona ou iloa ai laia lea, na te le malamalama i se mea o le nuu lenei, ma le sootaga o le suafa Taito ma le suafa Lavea, ma le fetalaiga ia Tauasa, faapea Sao e Fa, le Atipouniu ma le Faasau. Lou nuu e ma le itumalo i Safotu i le Finao ma le Falepoufa i Sulamai. E matua tagi ū le loto, leaga o lea ua toatele tagata ua silasila i ai ma maimoa i ai. Lea la ua avatu ai se tuualalo i faatumutumuga o le tatou nuu. Aemaise o lea ua tautala atu, e le gata o le tino lavea, a o le Peseta Tamaalelagi lea e tautala atu. O le tatou sootaga aua Satuala ma le Tuiaana. Tuiaana Tuala Tamalelagi. Le ala lena o le faanoanoa o le loto, se i vaavaai ane, silasila ane faatumutumuga o tatou nuu, afioaga nei e lua. Lo tatou nuu i Safotu, Falepaufa i Sulamai ma Finao, faapea foi lo tatou aiga. Na fai le tauasa ina ia tetee ai ni taua e toe tulai mai ina ua foi mai lavea ma aumai le ao o le lima i ava, ua ola le taua o le pauamea. Lea e taoto i i le tamai mauga lea i luga ane i i i Finao, e ta'u o Afifi ao. Ae se i silasila i upu e lalafo i le tofa a Lavea. O le alii o le itu na mua i malae. Na mua i le malae tele e sau ma lana pule ina ua tala le maota o le Tuimanua. Ae a, e fiu Lufilufi, e faaafe ae fai mai le tala. Talofa e lavea lale ua alu atu. Na maua ai le upu e lala Salafaia o soa o Lavea. Ae tautala i ai le gutu o le tagata e le malamalama i le sootaga lea. A le suafa ai le suafa, talofa e le mamalu o le tauasa. Na ona ou faapena atu, leaga e le mafai ona tuua e alu le mataupu lea, aua e faitioina ai au ma le mamalu o le nuu o Safotu nei i nei i totonu i nei, aemaise lou aiga Sa Teito i totonu o le tatou nuu i Manase. Ona faapea lea ua le fai atu, ia aoga le mea lenei, leaga o lea ua vevela le faiga palota, ae faatasina ai suafa maualuluga o tatou aiga. Na uma laia lea o le palota ma polokiki, ae faapefea ona osiosi ma tausi lo tatou aiga ma le va nonofo. O le ala lena e ala ai ona ou fai atu i le tagata lea o Pasefika, faaeteete le gutu. E le logo lelei ma fologofie le faalogo ma le matau. Le ala lena ua ou soso atu ai i le pulega atoa. Faamalulu atu le aiga Sa Lavea faapea foi Sao e Fa ma le Atipouniu ma le Faasau, mamalu aua le Falepaufa i Sulumai ma Finao, Pao Amoamo, ma Avaava Tuna, ma lau savali Lavea aua Soalo ma le Falefa o Samauga ma le Aiga Sa Peseta. Ae a le faga o alii ma lo latou toafa o sao. Mamalu ia te oe Safune ma Taulauniu. Ia, o le tala lena, tatau ona oo atu se faamatalaga i ai, leaga o lele ua maape uma le falealii o lea mataupu i luga o upega tafailagi. E le tuumamaina la i suli ma feoi o le suafa o Lavea, aemaise le aiga Sa Peseta, vaeatu lau Afioga Taito ma ou alo tutusa ma lo tatou va nonofo ai. Faanoanoaga na. Ona oo mai lea o lau talanoa e taualuga ai le afiafi lenei o se motugaafa. Ona o faiga palota, o le faatosina, o lea la ua outou faafofoga mai i mea ia, o faiga palota ia la ua outou silasila i ai. O lalafo tala mataga a le isi matai i le isi matai e lelei lo la sootaga faaleaganuu, faaletoto, tino, aano ma ivi. A lea ua fai i le mataupu lea. Faiga palota, le faatosina, le malepe ai o le va nonofo o aiga ma lona falealii. Tupe e faalata ai le atunuu. O le fesili lena. E faalata le tofa ma le faautaga a Samoa i ni tupe? Silasila foi ma mafaufau ane i le motugaafa lenei, le muagagana taoto a le atunuu. O Samoa O le atunuu tofi, e le o se atunuu taliola. O le alo na tofi, ua uma ona faatulaga le faavae ma le falealii o Samoa. Ua ia taliaina le Atua e fai ma ona faavae. Ua uma ona totofi ona tupu. Ua uma ona tofi ona alii sili. Ua uma foi ona totofi ona faleupolu ma ona tamalii. Ae ua faavae le kerisiano ina ua taunuu le talalelei. O a isi tofi o Samoa? O le tu ma le aga ma lana gagana, o le faaaloalo, o le vatapuia, o le tausafia, o le alofa ma le osiosiga o ona aiga. O a isi ona tofi, o ana measina nae. O lona siosiomaga ma lona faasiomaga, o lona faasinomaga, o ona fanua ma ona eleele. O magavai ma punavai, o le vasa ma le sami loloa lenale. Ua uma ona tosi le sami, tosi foi le laufanua ma le laueleele e ala ai ona mafua lo tatou vatapuia. O Samoa o le atunuu tofi, e le o se nuu taliola, e le o se nuu faatalitali ai. E le faatalitali i ni toe meaai o totoe ma ni sagone o totoe i le muli o le ola e tu i luga e fai lana tofa ma lana faautaga e galueaiina ona fanua ma ona eleele o lona tofi lena mai le Atua. O i ina e faatino ai lana atinae, e ai ai ma ola ma le fiafia e ui ina afu lona maulu, ma ai ana meaai ma le afu. Leaga o la ua tautala i ai le Tusi Paia ma le Afioga Paia a le Atua. A ua filifili foi e Samoa e taliaina le Atua e fai ma ona faavae. O le ala lena o le faatalitali o Samoa i le Atua mo ni ona manuia. Ae pei ona ou fai atu, o le mau maumaututu lenei na faalele i maota ma laoa, a o malae faitaulia ina ua taunuu le talalelei. Fai mai Namulauulu mamoe lauaki, le toa manumanu, faafetai i le Atua. O Samoa ua uma ona tofi ma ua taoto ai lona faavae i le Atua, e le o se nuu taliola e faatalitali i ni meaai ma faatalitali i ni tupe, e faatalitali Samoa i le Atua mo ona manuia. E oo mai i le aso lenei, o lo o tumau faavae ma tofiga na a Samoa. E fanau le tama, ua leva ona tapena e lona tama le pupulama. E fanau le tamaitai ua leva ona tapena e lona tinā le ie lalaga o le ie avaga ma le ie nofovaa. Aisea? Ua i ai tofiga ua uma ona tofi le tama, le aualuma le lale ma le aumaga e faatino ai lau tautua. Le tamaitai tapena lelei. E i ai le taeao e momoli ai oe i le fale tautu, se i saili se gafa o le aiga lenei. Saili ia ai? E saili i tupu, e saili i alii sili, e saili i fale o Upolu lauiloa tofi o le atunuu. A oo ina momoli le tamaitai. Ae manuia ua maito, tulou le faafofoga a le atunuu, e toe foi le tamaitai i lona aiga. O le a le mea ua tupu? Ua alu ma le malie, ua tau le ai o lapega. I lana sailiga malo, ua tau le gafa, ua au le gafa. O le a maua le tamaitiiti e tau lona gafa i le tupu. Leitio foi faapenei uiga o tupu ma ee o Samoa i lona talafaasolopito, i le toatele o latou ava ma latou usuga ma mea faapena, sa saili malo tamaitai, tamaitai o aiga. Ia lena. Palota ma le poto. E le o se atunuu e taliai, pe fia aai, pe faalataina i ni tupe ma ni meaai. Ae a e malamalama i ai, ona e iloa foi lea si tamai taimi puupuu e te ata ai ma maona lou manava, ma faamalieina lou galala i se ipuvai ma se meaai, ona e gaogaoi'i atu ai lea i le tausaga atoa. Lenei vaitau atoa o tatou tapena mo le faiga palota lautele ma le faiga filifiliga a le atunuu. Tatou te talanoa pea, anavatau a lea vaega, anavatau a lea vaega, anavatau a lea Vaega Faaupufai. 7 Vaega Faaupufai. Ona taoto atu lea i lumamea ina ua maea ona fofola le fala, e faia i ai lau faatofalaiga. Ia lena. O le a tatou o e ta le pese. Faamanuia atu ai ia i latou ua taunuu i le fale, ma i latou ua tapena mo le sifi po i lenei afiafi. Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love, love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love, love me? Yeah, tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love, love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love, love me? Yeah, tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love, love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love, love me? Yeah. No for I le po, ma fau na se vo sa matala luna manongi sa sala fa malua i o le nganga. No for au le le po, ma fau atu manatu natu lo nei na una atu. Borgona lo fatu lo nei lo fai mo e manatu natu. Tu salava pe maua i fo manu, e fa fati mai fo i le tele o galu. Ala foi matimu a te famalumalu, ia te oi matausi lo malu. Do you really wanna love, love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love, love me? Yeah. She a belly like Medusa, a queen like Toria. She ain't got keys like Alicia, a queen with a heart like Elise, a beauty but no beast. I want a love story like Chester and Woody. I ain't about no booty, so tell 'em what's goody. Never about no cash money ting, cause love is never for hire. Intellectual beauty's what I desire. Flyer than Mariah, tell 'em no capping, cause I'ma go hard in the stars like a cannon. Rapping and we winning, we singing and we dancing, switching and we moving like a fighter, no phantom. Baby, we'll be living in the mansion. No for I le po, ma fau na se vo sa matala luna manongi sa sala fa malua i o le nganga. No for au le le po, ma fau atu manatu natu lo nei na una atu. Borgona lo fatu lo nei lo fai mo e manatu. se kasi ngai fa'aluega ua ga'o oe le uagaga paupau ai oo le pea fa'akauvaa le tagata ma le alofa e le fesigia ma le taga e mafiafia ke alofa iā oe lautia sau la ia lau pele fiafia. Nofo au le valepo mafaufauga na o se vosa matala lona manogi sasala famalua i o le agaga. Nofo au le valepo mafaufau atu manatunatu lou nei naunau atu pologona lou fatu o lou nei alofa e moe e manatunatu tusa lava pe e mauga ifo vanu e fafati mai foi le tele o galu ala foi matimu o te faamalumalugi e te oi matausi lou malu. Need me? Do you really wanna love, love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love, love me? Yeah, tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love, love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love, love me? Yeah. O iskaimi uki moemoe au aka mafaufau ia kakala o fesili faifalo ia kausasi aku ai akala o ki magao ka fakasi o kauma e mamalama o ka sasi ngei o langa o me kupu e sousou foi le vasa ia kau mai magaku a ka ke magao foi le ufi e fefe le papa langa e kele agaga faalavelave ngei afe se akua o le ala e kau au oe le kausala o ka maiki faipopo aia Ua saogi e amo le faga. Nofo au le valepo mafaufauga na o se vosa matala lona manogi sasala famalua i o le agaga. Nofo au le valepo mafaufau atu manatunatu lou nei naunau atu pologona lou fatu o lou nei alofa e moe e manatunatu tusa lava pe e mauga ifo vanu e fafati mai foi le tele o galu ala foi matimu o te faamalumalugi e te oi matausi lou malu. Need me? Do you really wanna love, love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love, love me? Yeah, tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love, love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love, love me? Yeah. Island baby, you're so beautiful. You drive me crazy. You know you're all that I need, so much more. Your strength and beauty, I can see in your eyes. I lose sight of my world. Baby, in love, no words can hold what's truly on my mind. Just feel the beat of my heart, and you'll know what I mean. You're my Pualena. You're so beautiful. God knows I love you. You're all I need, Pualena. Take my breath away, Pualena. You know lately, all I think about is holding you closely and never leaving your side. I'll keep you warm. Time passes by and still you're on my mind. I can't imagine living my life without you, girl. The special moments you and I can only share will always keep us together and never apart. You're my Pualena. You're so beautiful. God knows I love you. You're all I need, Pualena. Take my breath away, Pualena. passes by and still you're on my mind. I can't imagine living my life without you, girl. The special moments you and I can only share will always keep us together and never apart. You're my Pualena. You're so beautiful. God knows I love you. And you're all I need, Pualena. Take my breath away, Pualena. Pualena. Josh Tatofi, faafilemu ai lou mafaufau i lenei aso tofi o le faatafiti o galuega ma faiva alofilima o le atunuu. Malo le tauatai, malo foi le onosai, faatalofa ia Sione Setu, ia faapea foi ia Seta Refiti, malo Franco Silia, malo le soifua manuia, faafetai Flo Asan, ia ma outou uma lava e alu le po lenei, ia o a foi o faitau ma lau outou suafa. Ou te le augata ai, a laga e alu ai ma le tatou taimi na oti ai atoa lea o isi a tatou, pau a lea, o le agaga faafetai. Share our program, press the like button, and of course, if you like to, it would be nice if you subscribe to it so that you will never miss out any of our programs and episodes. Ua le tele sau tala e faia i le faamasinoga i le aso lenei, seia oo taeao, ia ona fai foi lea o laau faaopoopo i ai e tusa ma mea na lotea i totonu o le faamasino, o le faamasinoga, aemaise le taua tele o le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Faamasino sa ia aumaia ai se tuualalo i le i le mamalu o le au faasalalau aemaise lo tatou tino. The main media source po o le media outlets, ia aemaise foi i luga o alaata ma social media. Judge Talasa said, the media have been entrusted with the factual reporting of information about the court case in front of her, and it's for the public and should concentrate on what's being said inside the courtroom. And not only that, not on the information from anyone else outside of the court. Ioe. Taua ia, a faapuupuu le upu lena. Judge Talasa Atoa Saaga basically said, be fair in your reports of what's happening inside the court and don't sensationalize any parts of the court. Ia lena. Na o mea na tutupu ma talanoaina i totonu o le potu faamasino ma ia vasaga tutusa ma paleni ia lipoti, ae le o le tagofi loa o nisi faaopoopo i ai ma nisi mea e le o i ai i totonu o mea sa talanoaina i le faamasinoga. Taualuga atu ia le tatou afiafi nei. Let's visit the US politics to sum up this Thursday. O se mea matautia na tupu le vaiaso lenei, ua pei ua agai atu le FBI ma leoleo e agai e saisai mai i latou sa faasagatau ia Donald Trump ia po his political opponents like Democratic senators, mayors, o pulenuu ma senatoa. Ia manatua foi la le vaiaso lenei le amataga o le vaiaso, e toafa ia sui senatoa o i latou o le aufaitulafono o le demo, o le demokalasi po le Democratic that have been killed in their own homes. Ia la ua maua le tagata na faia le mea lea. Ae maua atu foi le tino o le tagata lenei ma lana taavale. E le gata i le tele o fana, o mea faapapa, o pomu e feoti ai tagata, ma le lisi e 45 lisi mo o igoa o tagata. They are all democratic lawmakers. O senator, o lona uiga, o le a le mea lea e tulai mai? Ma le isi mea matautia o lo o tulai mai i le taimi lenei e manaomia ai foi le tatalo a le atunuu, e le gata i le tatalo mo le faamasinoga la ia faia le amiotonu o lo o faia i Samoa, a o le tatalo i le taua la lea ua tupu nei i le va o Isaraelu, Iran ma Tehran. Manatua foi, o Isaraelu, a e tilotilo i le faafanua, o Isaraelu i le pito lea, ona sosoo lea ma Iraq, faatoa sosoo atu ai ma le, ma le atunuu lea o Iran. A e alu, a alu i luga o le faafanua, ua e tau i Suria. A e alu faapea i lou taumatau, ua e tau i o i le, i le isi foi atunuu lea o Tehran, lea ua pomu faatasi lava e Isaraelu i le taimi lenei. E pei foi ona ou fai atu, o le atunuu lenei o Isaraelu, leaga o lea e i ai le talitonuga ma le mavaega na faia e Aperamo lo latou tama o le faatuatua, ma na osi feagaiga ai ma le Atua. O si tamai vaega lea e tau o Gaza Strip lea e i ai Palestina, o lo o talitonuina i mavaega aemaise foi o valoaga o lo o i ai le Tusi Paia, o le laueleele lea i Kanana e toe foi i ai ituaiga e 12 o Isaraelu e toe faapotopotoina ai le aiga o Isaraelu. Lea la ua oo mai taimi nei, po o a le tele o taua la e fai, e vevesi loa taua ia leaga o taua o talitonuga faa le Atua ma talitonuga lea ala ai ona mafua le mea lea e tau o le holy war, o le taua paia. E leai lava se atunuu o le lalolagi e le aafia ai. O le faalavelave lea e tulai mai nei, ua le iloa e le Pelesitene o Amerika fai lana faaiuga i le mea e tatau ona fai. O lea ua foliga mai, o lea o le a tau agai ia Amerika e ave ana fitafita o mea tau e fesoasoani ai ia Isaraelu. E le o se mea tatau. Tuu pea Isaraelu, a o le tiute o le taimi lenei o Donald Trump and his administration is to find a peaceful deal, a diplomatic way to solve this war and end this war now. Aua o le a aafia Niu Sila, Ausetalia, le Pasefika, Samoa. Ioe. It seems like Donald Trump is pushing America to be involved in this unnecessary war. Faalogo mai Amerika. Samoa lo alaala ma papaaao ai i ina i so o se vaega o Amerika, so o se setete e oo i territory uma o le Malo tele o Amerika. And this has to stop. O outou silasila nei i mea o solo tetee, sitete uma, lea foi na maliu ai si tama lea o Afa, Alu, se atalii lauiloa o Samoa ma lona lumanai i le tulaga o le sui ofu, o faiga o teuga faaneionapo aemaise o teuga faa-Pasefika, faaleaganuu, faaleatunuu. Ma e tuualalo atu ai ia Samoa, aua o le tu ma le aga lea a Samoa, o lona natura lea o le mea o le faitatala ma le fia vaai i le mea la e tupu. E faapena le mea na tupu ia Afa Alu. E le i alu se protest ma se solo tetee. Na ona tūtū ai i ina ma matamata ai ae talofa e. Lavea i le pulufana ma maliu ai. Samoa i vaega ia o le Setete ma le Lalolagi, nonofo i totonu o tou fale, malolo lelei ma filemu ai i ina. Tapuni a outou faamalama ma fai se kou kakalo ma se kou lotu ma fai le kou meaai. Leai se mea o le a ala ai ona o fua i fafo ma tutū ai fafo i magaala ma matamata ma tapue ata. The illegal deportation is still going on, ma o lo o ua aafia ai foi Samoa ma atumotu o le Pasefika. Lea ua taofi atu Toga, taofi Fiti, taofi Toelau ma Tuvalu, Kiripati ma isi. O le mafai ona tatou toe o i atunuu ia i le Malo tele. O le a le isi mea ua faaaoga e le tamaloa? He is now using the military force to threat people and told the military to use their force if necessary to kill, to hurt, and disperse crowds from these protests. E le o se mea lelei ma e le o se tulaga o ni faatonuga ia e faia e se taitai. O solo tetee o lo o faia nei, o lo o taua o le no king protest. E le taliaina e Amerika ma ona tagata. E ese lava le mea na polomisi Donald Trump e fai mai e sau loa o le aso muamua e taunuu ai le Maota Paepae and the Oval Office, he will stop the war between Ukraine and Russia in one day. Na le mea la e fai, la e ok feoki Kai 5,000 fitafita e feoti i le vaiaso e tasi. A lea la ua toe gapa ma le taua lea i le va o Isaraelu, Tehran ma Iran. A lea e feluai lava ma kafao ma alu e kapolo. Aua e toatele o le au Amerika e feika ia ki au ma fai mai, Sali, ke lo kea fua le makou Pelesitene, he is the best. Listen, your Citizenship and Birth Act is now being taken and thrown away by Donald Trump and his administration. Your green card, watch, he's coming after you. Ia le nana, ia le. No king's protest. E le i manao tagata o le Malo o Amerika i se tupu. O le mea lena lea ua manao ai Donald Trump, he wants to be a dictator and also a king. Ia, pule oukou. Alofa mai le Atua vaelua tusa so tatou manuia. Ae na ona faamanatu i le atunuu aemaise le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lo o aumaia la outou faasilasilaga mai le Afioga i le Taitaifono faapea foi le Laulauafono, ia, le Failautusi, le Sui Taitaifono, ia, faapea foi le aao tausi tupe, tausi oloa, ia, ma outou uma o le Komiti Faafoe. O le a toe fonoa ma potopoto ia lo tatou aiga i le aso Sa Asau nei, aso 22 o le masina lenei o Iuni, i le ta o le 4 i le afiafi, taimi masani, nofoaga masani, le Oats Club numera 5 Our Street i nā i Otahuhu. Pe a maea tōna i le sa, e le le ni mea ai ma ni kōgaʻi e fai ai i le Oats. Feiloai ai i nā. Outou i le i le resitala uu mai lau $40 ma lau ID, ia, po o se faamaoniga o se fasipepa o lo o i ai lou tuatusi, ina ia mautinoa e maua lau ID, $20 le, le a foi le tatou resitala mo Niu Sila, $20 e resitala ai mo Samoa. Mataupu o le fono, o le fono mulimuli lea a o le i oo i le faamanatuina o le 5 tausaga o le aso fanau talu ona faavae le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma ona matafale 26 i le lalolagi atoa. Ia, o le tala atu lena ma le agaga faaaloalo. Afifio mai ma tala mai ao, ia, feiloai ai foi ma talanoaina le mataupu autu, o le posiva lena o le a faatino i le Aso Toonai, aso 28 o le masina lava lea o lona uiga o Iuni i le vaiaso lea, o le a faatino ai ia le faamoemoe lena, a o le atoaga atoa ma le anofale o le faamoemoe, o le a e faafofoga i ai i le Aso Toonai a sau nei. Ia, na ou te faalogologo atu ai i nai uso faasalalau, ia, ma nai uso foi o lo o latou logologo pea ia le faamoemoe pei ona i ai ia le uso ia Manatu Lelei o Turisi o le tofa i le Vaimalae ia Asiata ma le latou tautai ae o le tofa ia Fiu Faumuina ma le uso foi ia Tolumaanave Misiluki Sua. ma isi a tatou alaleo e pei ona i ai ia le Afioga ia Fonti, le Turisi Samoa. Ah, le Susuga ia Tuilaepa faafetai Lio Sua mai Amerika ma le siufofoga o le taeao fou. Ia, manuia le faamoemoe o lenei afiafi, taligasua, malologa, ia faapea foi osigataulaga, ia ma taunuu ma le manuia i le fale. Ia, ae faapena foi ona malutia le soifua o outou uma o lo o feagai ma le sifi, ma le sifipo i le afiafi nei. Tuu outou i le pese lea e faamanatu ai le 63 tausaga o le Tutoatasi o Samoa i lenei tausaga 2025, tusia Leiataua Savea ma Sila the Man. O Samoa o le atunuu tofi e le o se atunuu taliola, ma manatua ai ia gasegase o Malo ma lo tatou saolotoga ma lo tatou faavae ma mea ua tutupu i lenei tausaga seia oo lava i faamasinoga ma le faamaapeina o le Palemene o le Paeaiga lona 17 o le Malo o Samoa. Leiataua Savea lenei, alofa tele mo oe. Ia, ia manuia le faatautaiga o lou sa i le taunuu ma le manuia o le Afioga ia Taito Taloto Taleni o le a faafoeina le pasi moe e faatali ai le vaa moe e alu i gatai i le Aiga o le Tai, ia faapea foi le motu tele i Salafai. Soifua ma ia manuia.